disponibel pa Catochi? Yes, ku Multi-X! Hunga bo kuater sifra, tres sifra, dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinku bia! Si bala FP sali, bo a gana e premio Catochi! Multi-X ta kosta outomátikamente e mesun suma ku bo a inbertí den Catochi. Bo ta kla pa multipliká bo premio Catochi? Multipliká bo premio Catochi dos, tres te ku sinku bia! Multipliká bo premio Catochi dos, tres te ku sinku bia! Lotto, cambiando bida. Gana mas ku Catochi, Catochi! Multipliká bo premio Catochi dos, tres te ku sinku bia! Multipliká bo premio Catochi dos, tres. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Siman di lokura na Subway te ku dia diesdos di aprel. Sinku diferente sòp, un cookie plus binti ounce fountain drink pa únikamente dies florin. Sí, na Subway, pa un tempu limitá. Skohe un sòp di lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT or oven roasted chicken, inkluyendo un cookie plus binti ounce fountain drink pa solamente dies florin. Esaki sí ta un lokura na Subway. Probechá pa tempu limitá. Subway, make it what you want. Lokura! CarQuest Auto Parts Store tin tur kos bou di un solo dak. Bo mester di azeta, oil filter, fuel filter of spark plug? Awel pasa CarQuest, nan tine pa bo. Buska bo bateria di auto, pa boto, pa truck, tur esaki na CarQuest. Anto e bateria number uno na Merca, e Die Hard. Asesorio pa auto y brommer, si, hasta e cover pa tapa bo auto y bo brommer. Tambe si bo mester pieza pa bo auto, na Aruba bo auto ta para, bo vehiculo ta para pasobra bo no tin pieza, awel nos ta order e pieza pa bo pa asina bo koy kore subi bek kareteranan. Pues, tuma kontakto ku nos. Pasa serka nos na Piedra Plat 93 òf yama nos 585 06 60. CarQuest t'ei pa bo outo tambe ta kontentu ariba kaminda. E ritmo di bida. Tempo ta balioso. P'esei nos ta ei pa bo ku un servisio mas personalisá, introdusiendo e-Amigo di CMB. Kombersá ku nos. Haña kontesta pa bo preguntanan ku fasilidat i atenshon pa detaye. 100% online, fásil i rápido ku e-Amigo. Bishita cmbnv.com awe mes i eksperensiá e era nobo di banking na Aruba. Esei ta e-Amigo di CMB, bo banko amigo. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal special pa alarga e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga. Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo di cu yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, drip, drip. Hui! Bacon Mushroom Melt. Yená cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tin ele. Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te dimas, p'e lectornan cu ta pidi mas. Mas pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin djesinku, GSM primo, tempo ke uniko preokupashon tabata kana bai chino. Con bo cachi dies, awo ki mi tin hybrid, no tin cu worry mes, data tin di mes, creando conexion ainda, tilili, tilili tilili, tilili, sey ta ria bo ta parti di mi bida, bo tecnologia ta comunica mi cu mundo tur dia, tilili tilili. Creando conexion. Se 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 se, nos ta ey hombo. Bon tardi Aruba. Feliz merdia, un bon bini. Den Aruba su noticiero Enfoke. Un bon bini awe, un bon fin di siman for di awor y caba. Shownan, otro siman djabièrnè ta Bierna Santo. Pa bo sa, no? Pa bo sa. Ke men, otro siman djabièrnè ta djabièrnè Santo. Djadumingo awo Awe na ta ocho dia. djadumingo, no, no, djadumingo awo ta djadumingo di Rama. Ya? No, pero Ke men. awe na ocho dia ta Bierna Santo. No, sí, awe na ocho dia ta Bierna Santo, korekto. Anto djadumingo awo ta. Palmzondag. Korekto. Anto e nan e siman santu ta ranka sali. Anto e ora ei pa bo sa ku prepará bo ta bai tin un par di dia liber, ta bai tin djabièrnè, bièrnè santu, djasabra, djadumingu, djaluna tambe ta liber. Anto asina ta bai kana. Ta bai tin e dia liber, ta bai tin ta bai tin dia bintishete di aprel tambe ta liber. Si tur kos ta bon, e tiki kuminsá di leinan laboral etsetera etsetera. Den pasado semper Tempu ku mi a entrevistá direktornan di departamentonan di labor, nan a bisa ku ora dia promé di mei ta kai ariba un djadumingo, outomátikamente e dia dos ku ta djaluna ta liber, dia di labor, e dia di obrero, ya, dia di obrero. Ke men, mi ta ripití, tempu ku ami a entrevistá direktornan di departamento di labor, O mi sa sela cambia. Ay, Glenber ta manda tur cas, ruman. Un ta resta un director na nan trabou. Prome di mei ta cay ariba un djadumingo. Anto si ta bon p'e tiki cuminsa, of e hopi cuminsa, con cu bo ka yam'é, e di dos dia, cu ta dos di mei djaluna, ta liber. Esei asina e tabata wòrdu apliká. Awor si Glenber ta cambi'é E ora mi no sa, pero nos ta bay puntra, pasobra ta importante pa nos sa. Pero shownan, laga nos ranca sali mesora, cordando bo mesora cu awe ta djabierna, e penultimo djabierna di cuaresma. Anto, e ora ey, mi kier bo bo bay un rato na Red Fish awor aki. Red Fish cu ta keda ariba Sasaki, na Orange Plaza. Nan number di telefon ta dos ochenta, 66, 66. Esei ta nan number di telefon, dos ochenta, seis seis, seis seis ta e number di telefon i nan ta warda ariba bo. Tambe bo por saboreá bo kalkó krioyo i e kantidat di piská ku bo ke, e aros de kabaron, masha sabroso mes trahá i nan ta warda riba bo. Tambe Aruba, mi kier rekordá bo ariba Aroneis Food Express den Lifen. Kore yega bo, bo kuminda pa ménos ku dies florin ku su aros nechi asina aki, su batata fresko kòrtá hasá asina aki fresko fresko i tambe bo ta pidi ora bo ke bo kòt small, bo ke bo pork chop, bo ke bo galiña, nan ta pone pa bo den bo kuminda pa ménos ku dies florin. Wendy's tin salada Baked potato, su combonan sandwichnan sabroso y tambe e galiña hasá. Drive-thru y restaurant ta habrí. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. Awe djabierna bo ta yega serka nan, kai sinta, nechi asina aki, bisa nan prepara un dos. 07 pa bo. Esei ta e seafood mix den un plate cayente. Anto bo ta pidié cu aros blanco. Dicon? Pasobra bo ta pone aros ei completo den bo tayo, anto bo ta coy e coy einan di 207 ei bon cayente den su plate, bo ta boltre ariba bo aros blanco. No. No, bo kila ta sirbi pa nada. No, pero brother, e coy ta bon. Bo ta daña e pueblo. Despues nan ta bira mes un size cu nos, ruman. No, pero e coy ta bon. Aros cu hopi saus. Bo tin cu bolte coy completo den bo aros blanco, anto einan bo ta manda, bo no ta come cu forki, bo ta come cu cuchara. Mane portugues. Pa nada un kai, niun pipiti aros kai for dje koi, pa ora bo manda den bo boka ta completo. Awel, bai na Kowloon, bai buska di bo, y si bo ta come a la Patrick, bo tin. Bo tin cu pone un huevo ariba dje. Exacto. Bo tin cu pone un huevo asá ariba bo cuminda. Ya bo sa. Tene aki, pa Patrick, huevo ta mane lomito. Pa bo sa. Ablief? Baba pidi huevo, hende tras a grita mesora. Sin huevo no tin fiesta. Ah, sin huevo no tin fiesta. Ok, bon. Awel, nan ta warda bo aki. Tambe shownan The Grand Fish Seafood Restaurant y Little Fish. Bo sa unda Little Fish ta? Nan tin nan special awor aki, no? Nan tin nan special ta warda bo awor aki na Little Fish. Si, Little Fish ta keda dilanti Royal Plaza, na Waf Chikitu. Bo sa na Waf Chikitu ei, kaminda ta bende souvenir, etcetera. Bo ta haya tambe Little Fish ku ta warda bo awor aki. Nan ta warda bo i p'esei kore yega bo bin saboreá bo bo kuminda, bo special. Nan tin nan nan piská kòrá hent'é, nan tin piská ku ku batata, nan ta calamari, coconut shrimps. Kore yega bo mesora bo saboreá bo sandwich, bo wrap i bo platter. Sòpi tambe tin. Esei ta na Little Fish, pariba di Royal Plaza otro banda di kaminda kanti lamá, einan nan ta situá. Yega awor, nan ta warda bo. Em, tambe kòrda ku The Grand Fish tin su special, bo por kore yega awor, dos ochenta djesinku djesinku. I Aruba kòrda riba Kas di Mi Chepa, sinku ocho seis, 20 41, sinku ocho seis, 20 kuater uno. Ta e number di telefon, sinku ocho seis, dos sero kuater uno. Kas di Mi Chepa, e hogar P'e sexty plussers-nan, kaminda ku bo ta bai haya e kuido for di profeshonalnan, e kuminda ku ta pone bo hiba bo bèk den tempu ku bo tabata teenager, e kuminda krioyo ku nan ta prepará pa bo na kas di mi chepa komo rei di kas òf reina di kas, kas di mi chepa. Un saludo pa nan, pasobra awor aki nan ta sintá na mesa ta kome nan kuminda, nan piská òf nan kuminda krioyo i skuchando E noticiero aki. Saludo bo boso tur aya na cas di mi chepa. Pero si bo ke bay kede banda no ta problema, sinku ocho seis 20 41. Cushina di tucu! Epa! Cushina di tucu tambe ta ey tende. Cushina di tucu ta warda bo, anto mi kier a bisa bo cu awe cushina di tucu tin pa bo, Awe nan tin pa bo, skucha mi aki, balchi piská den sous krioyo, balchi di piská den sous krioyo, grouper filé den sous krioyo, sí, nan tin tambe sòpi di galiña, nan tin bakalau, nan tin garlic shrimp, sweet and sour shrimp, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, pork chop. Yega na kareda awor aki na kushina di Tuku pariba di Cheng na Bubali. Pariba di Cheng Supermarket na Bubali, einan nan ta situá. Ata e number di telefòn bo hasi bo pedido, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. I un ta esei so. Bo por yama hasi bo pedido i dos ora nan ta sera, esei ta bo kuminda di merdia. Anto seis pa dies tambe nan ta habri ku nan basketnan masha masha gustá. E basketnan na kushina di Tuku ta warda bo. I si bo ke un catering, señora Magali ta prepará bo catering pa bo, tende? Pa bo koleganan ora bo hasi aña of un selebrashon spesial, nan tin catering tambe. Subway ta on, rumannan. Subway ta on pasobra awor aki pa dies florin bo por eskohé entre sinku sandwich a la combo, refresko, cookie i bo tuna sandwich of bo chicken sandwich etcetera etcetera bo seafood sandwich pa dies florin esaki ta temporada limita bai dies seldu bai dal bo cuminda na Subway awor aki bo sandwich bo refresco y bo cookie cu ta warda riba bo awor aki Entmar Manpower Entmar Manpower ta buscando hende pa traha shownan tin trabou ta hende nos mester si Entmar Manpower. Ta kòrda bo ku nan ta kòrda bo ku awe nan mester di hende pa traha, anto nan mester buffet attendant, part timer, ke men ta bai tin fiesta i mester hende pa atendé ku buffet, hende pa atendé ku buffet, mester hende steward maskulino, sí, nan mester steward maskulino, nan mester cook helper, nan mester. Koki, nan mester server, nan mester hende pa traha den housekeeping, shownan trabou tin, sali na kareda, bai na Entmar Manpower awor aki of WhatsApp nan 594 1340 y 584 0044 si abo ke traha tin trabou, ta un side job bo ke? Tambe por yega serka nos, nos ta kla pa bo. Aruba, mi kier a bisa bo tambe ku djadumingu awor ta partiment di plaka tin un biaha mas. Miles i miles di florin bo por gana. I kon? Ku Bingo Aruba. Bingo Aruba kaminda of Escudero, el hombre sin pelo, igual ke Speed Andrade te canta la bola. Si ta kanta e numbernan pa bo, nechi nechi, pa asina bo gana bo bingo. Bai kumpra bo bingo! Nan ta bo por haye entre otro na Setco Boulevard kinan bo por cumpra bo Bingo Aruba paso ta hopi placa ta bay parti djadomingo awor cu Bingo Aruba. Wak pa bo liña ta na awa, wak pa bo cumpra di bo pa asina bo hunga bo bingo di cuatro or djatardi te cu seis or pasa nay den un ambiente den tension y bo mesa ofo ta hinca bo den esquina laga bo grita bay gol ora ke canta e boli e balanan di bingo pa bo. Tambe. Sha Wilson Moore Sha Wilson Moore ta warda bo 737 3939. Yama nan pasobra nan ta tend bo glas di auto, nan por tend bo glas di oficina, nan tin e cover pa stuurwiel, nan tin cover pa asiento di bo auto, tur esaki nan tin pa bo na Sha Wilson Moore. 737 3939 ta e number di telefon. Tambe shownan mi kier a corda bo riba Marina Pirata pasobra awe djabierna un bon pisca ta warda bo. Anto bo por pidié ku, si bo ke berdura, bo ta pidié ku berdura so. Bo broccoli, bo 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 carrot, tur esaki, salada di berdura, bo por pidié bo mochi piská, bo filèt piská, bo por pidié ku kalkó riba dje. Shownan, Marina Pirata ta warda awa. Bin denter awe na Marina Pirata. Sí, rustig nan aki, rustig. Laga e solo baha nèchi, bo ta mira ku e solo ta baha asina aki, bo a bisa e dia djawe ayó i. Bo ta sali barika yen kurason kontento komiendo na Marina Pirata. I Aruba su loteria ta keda parti plaka pasobra awe ta un otro dia ku tin hopi plaka den wega ke mini mega plus ku shete florin bo por gana 350 mil florin ku mini mega plus. Loto di dia a konosé un felis ganadó ya di 56 mil florin i awe ku dos florin bo por gana 50 mil leldo. Tambe djasabra awo Bo por gana 120 mil florin ku Loto sinku i ku kuater florin kla bo ta. Bo ta den wega. Multi X tambe ta ei ariba Lucky Tree i Katochi. Pidi pa bo Multi X ku ta kosta outomatikamente e mesun suma ku a hunga pa e Lucky Tree i òf Katochi asina bo tin chèns di gana i multipliká bo premio. Aruba Marichi Printing tambe ta warda bo. Sí, Marichi Printing ta warda bo pa print bo shirt pa bo. Nos ta kla pa print bo shirt pa bo. Sí, e size ku bo kier, e koló ku bo kier, e diseño ku bo kier. Nos por bòrda i nos por print. Ya? Anto nos tin diferente forma di print. Metallic ku stenchi. Nechi, ah, awel, glitter, tur esaki nos ta hasi pa bo na Marichi Printing. Den style bo ke ta, bin Marichi Printing pa nos print bo shirtnan pa bo p'e temporada. Ta campamento tin? Prepara, bin na Marichi Printing pa nan print bo shirt pa bo y bosonan ta keda uniforma na e momento ku bosnan ta campando. Y ta un locura tin pa pisca shownan, hendenan ta bahando pisa pisa riba e pisca pasobra nan ta prepara p'e Siman Santo y Hendenan ta kumprando mulato ku tuna. Sí, anto e tuna no tin weso, ta filet di tuna, ruman. Filet di tuna tin na Kampion. Bin Kampion buska bo filet di tuna bunita, kla pa bo hasa, shon. Ta djis tin ku salo asina aki, pentakos den poko garlic ku azeta ke kon ei, hasa bo kon nechi nechi keda bo mes sa, ku margarina, ku poko garlic, butter, ruman, e koi ta kompleto. Al bai Kampion, bai buska bo tuna steak. I bo mochi di mulato pasobra keremi piská ta bai kaba. Mi ta djis konsehá bo pa bo kumpra bo piská na ora, na tempo, pa bo tin bo saku di piská pa Bierna Santo bo no habri ta kome porkchop. Ta piská bo tin ku kome Biana Santu. I e siman santu ta ranka sali, tur e dianan ei bo tin ku kome piská. Anto e ora ei, kampion ta warda bo. E tin pandushi tambe moli moli, moli moli, ya, awakati, banana, e pika di siboyo tambe t'ei, pika di siboyo tambe ta warda bo na kampion i Bo kònkòmber chikito tambe t'ei pa bo stoba. Kònkòmber chikito pa bo stoba ta warda bo na kampion. Asina ta pasa un rato, nan ta habrí te ku algu promé ku dos or i despues nan ta habrí bèk sinku or. Ke men, wak pa bo no lubidá nan ta warda ariba bo na Kampion Self Service. Shownan, bo por kleur i gana ku Digicel no. Kompetensia ta bai live djaluna, ya el a bai live kaba. E Digicel tin un kompetensia di kleurmentu pa nos chikitinnan, ya. Esaki ta parti di nos selebrashon pa Kuaresma. Ku kleur i gana, nos chikitin tin chèns di gana un Fire HD 8 tablet. Ok? Huntu mas mihó. Kiko mester hasi? Bai riba e Facebook page di Digicel Aruba, like i follow, i tin un post ku e página pa kleur, prent e página i laga e chikitinnan kleure In. Upload e pintura den e sekshon di comments nan di e post i keda pendiente riba e Facebook page pa mas konkurso i premio i ganador lo wòrdu anunsiá dia diesocho di aprel 2022. Kleur i gana ku Digicel. Aruba nos a renka sali pasobra E ayera Patrick a trece dilanti, mi ta te ayera pasobra ta tin un atraco y por tanto nos por habri baje awoki tambe. Nos por habri bisa nos tin bon noticia. Nos tin bon noticia pasobra e guy cu mi a bay live cune y Patrick a pas'e den enfoke ayera. Y kila bisa Speed cu aki rato mi ta back, aki rato mi ta fo. Oh, e bisa ki dia, ni ki ora, ni kiko, aki ku men aki rato. No, pero mi ta bisa bo sinceramente, Speed, e style kila bisa ama kere. Eh? Ama kere, so ama pensa, bo sa na tope guy mal para einan. Anto nan a gewoon detené. Su actuacion a rede, brother. So polis di e e e polis a wak e sospechoso y nan a a par'é. Ta net ban entra. Y nan no a ke auto. Nan e auto na sali cerca. Sí, leu. Leu. Pero nan yei nan a par'é y pa bo mira esaki ta loke polis hoy bia tin y nan ta siñ'é pero esei ta algo ku bo tin den bo mes. Mensenkennis. Ke men bo tin pa rekonosé e aktuashon, bo no espita bisa aktuashon straño, aktuashon dudoso, aktuashon, un mihó palabra lo ta un aktuashon sospechoso, anto ku ta pone polis aktivá mesora bisa bo sa kiko, laga mi wanta e gai aki un rato. Miéntras nan ta wanta e gainan e no ta detení ainda, nan ta papiando kuné. E polisnan usando tecnologia, celular, potret, video ta comunica cu nan coleganan cu tabata na e sitio den camera room di Aruba Marriott Resort en Stellaris Casino, anto ta informa nan bisa nan ey wak esaki ta gay, wak esaki, wak kiko ta bisti, wak su cabey, wak ki, wak torno, wak bolbe, pap! Nan a bay ki gay, pero e gay a para friu friu cu no ta e. El a bisa Speed dame den, den, no den entrevista, pero canando pa bay subi e, e, Tres biaha el a bisa mi, Patrick. e transportwagen, el a bisa Speed, Ey, mi ta bay cu un chis. Ta un rato mi ta drenta, nan ta laga mi bay, pasobra no tin nada. Loke a resulta cu ta e compay ki mes ta e atracador. Bo a puntra tambe dicon ta Menshoná atrako si de facto polis no haña un arma. Pero ora nan a bai wak e camera bon, a resulta cu cada biaha e ta hinca man den su flanel of ta hinca man den su jacket pa du alsof nan ta bisa na hulandes cu e tin un arma pa spanta e trahadornan. Pasobra mi pregunta lo ta, si un hende no yega a punto di arma, paki bo dun'e joyas? Yama security, core cune. Pero el a actua di tal forma cu ta hinca hinca su man manera den su saco, den su den su jacket, den su flanel, pa aparenta cu tin un arma scondi y dor cu ta den un hotel anto y nan a dun'e loke el a pidi, el a bay cu su joyanan, cadena di oro, prenda etc. Pero e dura largo, ta un par di minuut el a benta e auto na salia cerca, cana bay caminda camina cu El a sali, el a sali for di Ritz-Carlton, entre Ritz-Carlton cu e rotonde nan, el a bay stret ariba direccion Bakval, prome caminda el a bay rechts y el a bay stret te na dead end di Saliña. Anto einan e caminda ei, e ultimo caminda ei, einan el a laga e e auto atras. Anto na pia el a cana bay direccion. Wel, e ta den su bario pasobra ta un guy di Boroncana. Boroncana, 27 aña tin, yong yong. Conoci di polis, no? Conoci di polis. Pero anyhow, nan a manke pasobra mama mira e guy polis ta cada rato wan telefon, bay bin, bay bin, bay bin. Atraco tin tamba bin, nan tur a studia potret. Segun e tin un pintura riba su curva, e tin un pintura riba su curva ca manke. Tattoo. Awel, el a bai y un rato despues nan a bai te sania cerca, haya auto y. Bai cune tambe. Bai cune te y nan tamba na e sitio. Pasobra hace seis nos tin potret di dje. Pero pa boso comprende y, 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 y cu awor aki ta den man di husticia, e bocero di polis ayera tardi lat nos a tuma contacto cune pa nos haci un follow up, pasobra nos a tende cu el a papia. Y a resulta tambe, lo hace portret pa nan wak. Y pa y el a confirma na nos tambe e situacion cu tur cos ta practicamente shen casi 100% afgerond caba. Ke men sa kete chubato y nan dilanti cas camay uno y nan na bin topa. Su fam ta Santiago aparentemente. Santiago, corecto. 27 aña Santiago di Boroncana. Y polis tabata tin wowo na momento cu e pasa ya polis tin Nan a bai kei di banda kaba wak si nan por topa kuné. I dicho hecho, nan a topa kuné tambe. Ke kasualidat! Pero esei ta e situashon ku tin aya bandanan. Mientras tanto, shownan, mientras tanto. Ke men, laga nos, laga nos n'e parti final tòg i, i mi ke felisitá e, e polisnan i, i, i tambe e komunidat. Pasobra momento ku mesora ku nos tabata live, Speed ta live, tresiendo informashon, polisnan a hopi Informacion tambe mesora y hopi hende ta coopera y cora bon pa polis por soluciona caso e ta un conhunto entre pueblo y cuerpo policial. Mas informacion bo duna mas polis por activa traha y y hinca su caso den otro pasobra mañana cu Dios ke ayer den tur e diesunor y cuarenta e melding a drenta di merdia mainta merdia ke men ta den higer y solo polis ta trahando pa cera e atracador of e ladron of ke como ke yam'e. Pero aki seis shete luna un hues sinta den airco tras un stoel tin cu bay huzga e meneer aki, e sospechoso aki, den un situacion completamente friu y sin e emocion cu ta tin ayera. Ta importante pa comunidad duna polis un man pa polis por hinga un bon rapport den otro, un proces verbal cu ta describi completamente con e situacion a tuma lugar pa un hues mañan cu despues, lunas despues, tin bia hasta aña despues, por hinca su mes y sinti su mes den e caso. Entonces ayera tabata un bon ehempel di cooperacion di comunidad, pero tambe ayera tabata un bon ehempel di e profesionalismo di nos cuerpo policial, polisnan cu bon mensenkennis y conoce actuacion sospechoso y preventivamente bay wanta e mucha homber aki y e por tabata un hende robes tambe. Pero dado caso nan a nan a canta bingo. Salió su numero. Nan a dal bon, nan e persona cu nan a mira su acto, nan spita bisa su actuacion a rede, nan a detene y mi no sa si nan a haña e joyasnan of nan a haña parti di e botin, pasobra e hecho cu polis a bay busque bek na wara hibe na e lugar unda el a laga e auto ta probablemente pa e mustra nan unda el a tira e joyasnan. Mi no sa si nan haña òf nos a ripará na e sitio tambe polis a bai ku un tas, nan haña ku un tas riba dje. Nos no sa si den e tas kisas ta tin joyas, kadena òf prenda di oro, mi no sa. Pero mi ta spera ku Colombia Emeralds tambe haña tur loke ku nan a hòrta bèk. E mener aki ta bai paga i duna kuenta na hustisia pa lokual ku el a hasi. Pasobra mas ku djis e dos kadena òf ta tres kadena ta kuantu kadena ku el a hòrta. E sentido di seguridad cu bo ta atacha. Ora bo un turista ta bin Aruba number un, bon pa boso sa, number un ta pa nos seguridad. No pa e beach blanco lamentablemente. Pasobra mientras tanto tin mas isla den Caribe cu tambe tin beach blanco. Claro, nos no ta neutral. Nan no ta mes bunita cu di Aruba, pero nan tin. Pero nos seguridad ta importante y ta esey nos kier pa comunidad tambe Subrayá nos siguridat. Den kas di turista pa tira Bo por drenta den un hotel ku ayera ta 94% yen, ke men na chines lo bisa kachichen, anto bin tira un atrako bai pone tur e trese pániko den e hotel, pone tur hende aktivá, pasobra turista tambe ta papia sinta nan na lobby bar, ey there was a robbery in here. Bo ta, bo ta, bo ta spanta nan, no, mi kimente ki nos ta bezig kuné. Ayera den entrevista ku Speed ku señor Lito Laclay, vocero di polis, nan tin un chat group di joyerianan. Tur hende a sera nan portanan. Joyerianan a spanta pasobra nan a kere ku ta un guy ku ta pasa tira traku riba tur. Ta bon notisia, despues polis mester a bisa nan, ey, nos a gara e ladron kaba. Ke men, bo ta, bo ta trese ful un ekonomia, bo ta Casi paralisé un rato ora bo tende cu bo a drenta atraca un joyeria den un hotel five star, un hotel grandi di renombre mundial manera Marriott. No ta prome biaha, no? Bo sca mi conta bos un storia di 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 Marriott, di me e mesun mesun joyeria aki, no? No ta prome biaha cu nan aki pre. Ama ami ta corda un cos cu a pasa, no? Segun mi binti pico aña pasa, ruman. Binti pico aña pasa, mi ta trahando caba. Gaina aki yega, e gaina aki entra na rua mas. Nan tabata yam'é spañó. Korekto. Spañó nan tabata yam'é. El a bida largu. El a bida largu, pero no na rua mas. Anto e tabata huntu ku dos tersio mas. Segun mi ta venezolano, ta kolombiano. Nan ta ilegal, nan tabata tira pará. Kibra, atraká hende ku arma na beach. Kibé anochi bo ta bai beach, e gainan aki ta yega na bo bentana ora bo ta mal perdí den amor. Ruman, nan ta atraká bo, nan ta bai ku bo outo, nan ta kita bo yabi, nan ta hasi yen di kos. Duru pa gara nan. Nan a bai na hoyeria na Marriott. Nan a kibra e glas, brother. Kibra glas ke koni dal un ladronisia feros den e lugá. Un di nan a kòrta su man. Oke. Nan a hui. Mi ta lubida kon nan aki ma pasobra ta mi so ta tei. Ta mi so ta tei. Herenmeester bo ta ta ter plaatse. Ta bo meta tabata e polis, bo meta tabata e hulpofficier. Paskel, a mi ta lubida nunca mas. Chu Rincones tabata centralist. Central a comprende. Ora mi bisa hende cu e santo di prensa ta cu nos hopi biaha, hende no ta kere, Patrick. Mi ta pasando dilanti di war di playa. Einan ta tin guardia di jersey, einan ta tin tur ko. Mi ta mira un caravana ta sali y ami ta bin djatras. Mi ta wak nan sali. Kor bon, na chaka nos ta. Claro. Nos sa mesora ku ta un ko grandi tin. Ma kor nan tras. E tempo ei, un ta tin ei p'e bay hato. Ta un caminda ku dump ta tin riba e caminda di hato ei bay abou. Ta un dump ta ta. Un caminda di sando bo ta sali bay otro banda, un dump. Awel, nan a bai riba e tereno ku awe ta e tereno di Aruba Alwe. E tabata semper Aruba Alwe, pero awe ta un tereno. Awe tin e negoshi, tempo ta tin plantashon so. Plantashon so. Awel, m'a mira nan yega i nan, nan a habri e porta, nan a bai aden, a resulta nan a drenta e den nan rondona e luga. Rijesh, nan di kuenta di aresta si timi ku tur e kos. No, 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 no. Tempu i Charlie Jandor, segun mi Gary Cham, mi sa si Luo Cham ta tei tambe, pero anyhow, nan tur, tur e recherchenan ku awe ta Josefa tambe ta tei? Tur ta tei. Awel, ruman, Jules Sambo tambe ta tei, mi ta lubida, pasobra el a kore mi. Esei ta bai semper ku un meta, kore ku Speed Andrade. Oh, pero bo sa, mi ta bai konta boso kon Jules Sambo a kore mi, pasobra nan, e kos ta te pabou ya, no? Kore bo, ta te paden. Te pabou. Ami tambe a bai topa bo den dia si. E come te babao ya. Anto bo mes sa, ama bule cura. Mi ta mas gordo, laki nek, mas bule cura. Anto niun alma ta pasa e banda, kore bon. Anto e tempo ey nos ta haci nos scanner, nos ta scucha. Anto bo mes sa, chu rincones ke despista hende. Anto e ta bisa nan, aha, e, e, ki, ki, si, e, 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 ora ke ta cusa manda hendenan, e ta, nan bai cu un batayon completo, cu tur cos completo, pero algo cu el a papia algo, anto el a bisa, ya mi ta tey caba, so. M'a topa ofisier ku tur recherche a sali den karavana bai abou. E di algu ku e di Hato. Aeropuerto di Hato. Mi di esaki ta esaki ta chu su señalnan ke ta manda pa Despistá. Despistá prensa. Pero ya mi tei kaba. Pero anyhow, m'a bole kurá, m'a bai aden, m'a pasa bai mei tur e matanan, m'a pasa kinan, ki, kiko. M'a yega tene sitio, anto un mata ful asina, mi a skonde tras di e mata. Anto mi ta wak nan. Nan a tene dos hende detení, anto un ta derá. Ah, mi loke a jula wami no. Hesus, el a saka mi afó na òrdu. Pero anyhow, esei ta tempu ayá. Pero pa mi splika boso riba e kaso di Mary. Pero bo a saka potrèt si? Si, mi a saka dos potrèt, pero el a kore mi mal òrdu. Pero E dianan aki mi ta bishit'é si, mi ta bishit'é. Pasobra ami ta bo mesa, mi ta nos Nah. Mi ta bishit'é. Hera mi ta bisa Koyak bai ku mi. Mi Aruba nunca mas ken ta bai bin. No, mi ta bai, nos ta nos ta bis'é bin bishita nos. E, anto ke pasa? A resulta ku e gainan ku a hòrte den lugá bai ku hopi hoyas Pero tempu i speed nan a bai hopi kaminda no. Nan a atraká halei kaminda, atraká hende. Segun mi nan a atraká un lugá i un lugá i manda plaka afó tambe tòg? Tur kaminda nan a pasa. Lugá nan, segun mi Dennis Jacobs tambe ta tei. Dennis Jacobs tambe ta den zak. E tambe e tambe bule kura mi ta kere. No, el El a pasa via trankera. Nan habri dos porta grandi pa Dennis pasa. Pa Dennis Jacobs por a pasa. Pero anyhow, ta un team grandi di recherche tei. E Ey, gaina anto no aki. bisa nos ku nos ta bully, pasobra nos tambe ta ta asina gordo, Ey, 50 kilo mas ami, gordo ku awe. ami mester a bula ku ra i segun mi pa saka mi potret, Pascal. Ama bai Cuba segun mi. Ta kòrda esaki. Ey, anto un dje gaina ora ku nan a hòrta den e hoyeria, a kòrta su Kòrta. man malamente. Anto nan a bai nan, anto i dia nan ta biba, skondí pa bou, i no ta sa un hende a bai tiriwana, anto el a mira nan. E yega serka, nan ta drumí, dos ta drumí, dos a la wak drumí. Ora ku di Jeje rondo nan changa nan, a haya nan ku arma, He kren. handgranat. Tur kos nan ta tin den nan poder. Anto nan bròder ku a kòrta su man, a nan mes a kaba di mat'é der'é eiden, den e lugá ei di Aruba Aluey. Ke men, anos por konta boso, ta nos a tei. Anto, despues dje nan, imaginá bo, mi por era serka, no? Mi por era yega serka. Awe nan tei mas pa konta, pero m'a topa ku Leo Leonardo, Yolanda Wever. Ora bon, e tempo ei m'a bai nan tras den e shèrsh. Den, no den, nan tras, kore tras di e shèrsh. Te mortuarium. Yolanda di ku mi, Bin paden, bin paden, bin den mortuarium. El a habri e sako preto, habri esei aki, plap, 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 plap. M'a tira potret di mo, hole stinky brother! M'a tira potret di e gai morto, den koe tur ya disfigurá. Seré bek, m'a subi mi auto, m'a bai ruman. Mi ta traha e tempu ku toko. Nos a publiká e potret ei. Ruman, nan a bira loko! Ñue no sa kon speed a yega na e potret ei. Wèl, esei ta pa bo kontá un tiki di historia kon e koke bai. Kon e gainan ke hòrta e lugá ei, nan a dera nan mes un amigu den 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 e koral di Alué. Toevallig ayer mi ta papia ku Elisabeth Wanibo paso nos ta trahando un kaso riba riba hendenan ke haña bida largo. Spañó pa mi ta e último hende ke haña bida largo na Aruba. El haña bida largo i despues el a bai será, despues ke tin aña será kaba el a bisa ku e a mata ku e hòmber ki tambe na hato e meneer famia Petrona. No no ta Petrona bueno bueno. Esun ku tin e kompania Lok tòg? No, pero mi ta kòrda, el a, nan a mat'é riba dia ku a hasi aña, nuebe di òktober. Anto un un gai adikto a bai será, polis a koh'é, pero e gai a bisa ku no ta e. Pero ta tin algun kos ta kuadra riba dje, estando será, spañó a bisa, esei aña, esei tin dos, tres aña será kaba, el a bisa ku ta e a mata e hòmber ei. E personanan ki ta tin doñonan di bar òf ta mashinnan di. Mashin di, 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 segun mi ta kome hende e koe jukebox i koni. Mi ta kòrda su fama ora ki. Tu famia konosí, segun mi su ruman hòmber tin lugá di lòk. Niu, niu, meneer Niu. Anto e ori e gai bai lugá ora ku polis a detené spañó di nobo den kia, manera e prosedura ta bisa, manera ku detené bo i bai wak di polis, kuminsá un kaso di nobo, investigá. I bèrdat, e pidanan ku tabata falta den e otro akusado ku spañó, het klopt als een mus. I el a atmití. Anto pasobra promé ku hues ta bisa bo dikon bo ta bai atmití bai a bida largu, bai dos bia bida largu, bo ta ya bo ta bo tin bida largu kaba bo bo bira pió lugá pero e ta tin prueba. Anto e ori e otro persona sali liber i segun mi e otro persona demandá gobièrnu pa pag'é daño i perhuisio. E ta biba banda mes. Mester a haña sèn. Pero spañó, si mi ta ekiboká, oyente, despues di tempu el a pidi permiso pa bai pasa su kastigo na Spaña. Anto el a bai. Asta despues nan di ku el a sali liber tambe. E ta liber kaba. Nan laga e bai Spaña. Adaptá e kastigo. Adaptá e kastigo aki. Meskos, meskos di rubiano ku ta kai será afó, nan ta bin Aruba, nan ta adaptá e kastigo na e leinan di Aruba. Despues un por ta un luna òf un aña, pap, bo ta sinti un parti grandi dje kastigo na e pais aya i ora bo yega akinan nan ta Adaptá e lei, e kone, e kastigo i bo ta spera par di bo ta. Ke men e gai ke bai. Segun ami esa ta e ultimo hende ku a haña bida largu. Mi ta kòrda ku den kaso di Eugène Lampe nan a pidi bida largu p'e e no hañ'é i segun mi den kaso di e meneer tambe ultimo ku a mata dos muchanan nan a pidi bida largu i nan no a hañ'é. Otro siman si Dios kier nos tin un afsprak pa nos papia riba e asunto ei i nos lo trese mas informashon pa bo riba dje. Pero nos a konta bo un storia rònt di E atraco, e robo grandi na Mary pa Speed bisa bo cu ta prome bia na drenta den Colombian Emerald. Esaki ta un coi binti y pico aña pasa, tempo di e caso di Spañó. Marciano Garcia. Asina yama e homber? Alias Spañó. Ya el a mata su mes un amigo deret na Alué. Conan ta klop, pasobra mi menta t'ey. Mi menta ta klop. E, wan ta haya kippenvel, no scucha conan aki, ha. E nan cera. Spencer Leocadia. Correcto, correcto. Spencer. Nieuw, sí, sí. Pa boso konta wak kon kuan kon bieu nos ta. Nos kurason ta yòn, pero nos mes tin hopi aña. Nos tin kaya. Hopi aña di kaya. Tin un kantik, tin un kantik ta bisa tenemos historia. Asina mes. Nos, i no solamente, esei ta pidi ku mi ta bisa hopi oyente, no? Nos no ta trese e notisia pa bo. Nos ta trese e news behind the news. E storia ku ta bin kuné. Nos no por bisa nan a hòrta na Marriott, abo ah ke bon tur kòrant tur hende bisa nan a hòrta na Marriott. Pero nos por konta bo ku no ta promé be, no ta promé bia tampoko na drenta den ku e kos ei pasa kaba. I e ta bai bèk na loke nos a kuminsá hasi. Nos, i esei ta un kos ku. no solamente nos, abo tambe, henter Aruba, nos mester cuida e nomber cu nos tin di seguridad. Esey ta polis so por hacié. Abo como comunidad tambe tin cu participa activamente. Tin tin bia bo ta bay aeropuertonan tin un borchi ta bisa bo, bo mira algo, bisa algo. Yama centrale post di polis. Bo ta mira un movecion, por ta abo ta sinti ta coy kens, pero por ta polis ta riba un caso cu abo no sa. Door di bo tip, Bo guia ba yuda nan resolbe un kaso grandi. Pasobra tin biaha manera Spiritu ta bisa e Santo por ta ku bo tambe ku bo ta na e lugá korekto na e momento korekto. Anto e ora bo ta yega bo ta yuda nan solushona un ka ami hopi aña pasá tampoko di mi ta mustra mi yu muhé mi sa mabin ku neki den tambe. Rekonosementu ku bo a haya di Mi tin un rekonosementu di eks minister defunto Rudy Croes. De felis memoria. De felis memoria. Esei si a muri no? El a muri. Mep ta zun esei si a muri pasobra Hendrik Tevreden a mata Nel pero e Mi ta bayendo ATV, anto mi ta kore kinan den Havenstraat pa mi bai Royal Plaza. Anto mi ta kore asina aki, anto mi ta mira un hòmber ta sali na kareda, segun mi ta tin un sako òf kiko, subi outo, un outo straño, pup bai. Anto bo sa, ami ta ta yu reshèrshe mi ta. I mi infansia, si bo a puntra mi ora mi tin kuater aña kiko mi ke bira, Polis. Mi henter mi infancia tur regalo ta ta haña cu e cowboy cu e conde ta polis mi ta hunga. Mi ta biba den Julianastraat den caya di polis. Ki ora bo bay bishita bisiña nan ta papia di trabou di polis. Ki bo ke polis. Ke men mi instinto bisa mi koki ta bon. Ta bo core yama speed. Nos a core tras di auto mi ta yama riba radio mi bisa tal auto tal co. Speed ta bisa mi tende nan a caba di tira un atraco na cu e mi señor a muri. E Rubiano, no, no, den, den Renaissance Mall e ta ta. E, e, e joyeria Rubiano. Ta tin oficina na Santa Cruz einan. E señora ta biba den un cas manera un misa asina kinan, dilanti di Elton y Veronica nan. E cas grandi. Señora Rubiano, masha bon amiga di mi defunto tata tambe. Señora tambe si cu mi fayece. E, e ta come na Marina Pirata masha hopi. Ricky Donker, mi sa ken e ta, señor di joyeria. Ke, Kenro? Kenro Jeweler. Anto. Na kabi tin un atrako. Awe mi di Speed, mi ta tras di auto. Anto huntu ku Speed, yama centrale post, koordiná un ko, pap, pap, pap. Nan bisa mi wanta centrale post i mama telefon. Unda bo ta? Pap, pap, pap. Keda kore, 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 pap. Polis a bin changa e auto. Nan agar'é. Nan agar'é. Nan hika e joyas, nan yena ku tur kos. Tambe nan bai chèk den kamera, te gainan aki, pap. Te tempi Rudy Cruz invitá mi bai sika dje, mi haña un plakat, un plaket asina aki, komo embahador, komo bon rubiano. Na aña 92 segun mi kuida ta hopi aña pasá si, no ta nobenta i ta kòrda ki aña. E por ta 92, pasobra ATV a habri na 96 ni. Ke men ta de, mi tine, mi ta trese pa boso wak. Anto, te mester envia ora maps un drami, nan sa ken mi ta. Na me na mi galardon, pero Lenny Thijssen yama Lenny Thijssen, señora Lenny Thijssen, mama di Kenny Thijssen tambe, tremendo fotografo. Ah, Ricky manda bo come sur aki. Ricky tei, Ricky tei, Ricky tei. Ricky ta scucha nos tur merdia, pasobra e cu Paul Cruz ta sinta pa foto war nan yu caba na basisschool. E dia awor ta busca yu mas lat paso. Nan ta wak, nan ta warda yu scucha enfoke pa nan hari pafó. Pero esey ta story tempo ya y atrobe nos ta bisa bo, tin bia bo ta mira un ko, abo ta kere ta koy kens, pero e ko ku bo ta mira ey ta yuda bo soluciona un caso grandi. Y esey ta locual ke pasa e dia ey. Yega, yama mesora, activa, pap! A resulta cu tabata un atraco y hende a cabi sali y nan a gara nan mesora. Y claro, nos a ta ey prome, nos a saca potret, nos a filma. Hende ta tin hende di e otro medionan ta rabia, nan ta bisa, ah, polis a yama Patrick. Polis a yama mi. Mi ta tey na e lugar corecto na e momento corecto. P'esei hopi biaha Speed ta bisa, specialmente nos coleganan yong, hopi biaha e santo di prensa ta riba nos ta acompaña nos. Pasobra tin hende ta kere nos, hopi biaha nos tey na e lugá korekto na un momento korekto. Manera ta bisa bo un kos, te awe tur e hendenan di partido avp i partido mep no ta kere nos i ta zundra nos i ta kuestioná nos ku nos ta tei dia ku Marisol Lopez Tromp e hendenan bai su kas pa pidié pa bai riba lista. Nan ta kere nos. I Speed a splik'é mil bia, e ta pasando i nan pa pa warda wak kua piskadó ta bin aden ku nan boto pa bai kumpra piská, e ta topa e hendenan para pafó la bai bo puntra un hende, no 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 bosnan ta tin Marisol a pidi boso bin, no ta bèrdat. Pero hopi bia nos ta yega i manera e e loke Speed a bisa ta un tradishon, no djawo no, hopi aña kaba i te awe ama keda kuné, pasobra asina bo a siña e trabou aki. Kore keiro, si mi ta kore unda ku ta, promé mi bai kas, bo ta pasa dilanti di wari polis, djei bo ta bai kas. Dikon? Pasobra e kok a pasa na hato ei a keda den nos. Pasobra tin biaha bo ta pasa dilanti di wari polis, bo ta topa e polis a sali ku karabina, sali urgente, sali zwaailicht, ya, bo ta pega nan tras. Pasobra tur ora nan ta bisa riba radio nan ta bai, ke men bo tin ku pega nan tras. Anto bo ta yega na bo notisia. Asina nos hasi un, oh claro, ta tur dia esei ta pasa, por ta un be pa aña, un be cada dos aña ba pega den Ora tras. ke pasa ba score. Pero ora bo pasa na score, anto nos ta keda ku esempel, prome ku bai kas, pasa dilanti di warda, e tempo ya tambe nos ta pasa dilanti di aeropuerto, e tempo KLM ta bin marduga un or, no? Segun mi ta fe Quito, fe Peru ta pasa Aruba, e koni, tur e koni nos ta pasa nos trabou. Sinta ke duan recherche nan di nan marduga ora ke vuelo ta, pasobra e vuelo ta sali for Aruba, Bai Quito, bin bek, bai Hulanda, anto mardugá e mulanan ta bin para den rei pa subi avion bai Hulanda. Anto nos ta para huntu ku e duan recherche nan, ku e chino nan, ku tur e hende nan, awe tur ta ku penshun. Anto, anto nos ta wak kon nan ta, e kachó ta, nos ta para, kòrda bo, aeropuerto ta ful un otro style, no? E bali nan tur bani pariba i nan nan, aeropuerto chikito, nos ta para bani pa bòt, ta tin un kor rondó, mi sa si bos ta kòrda, rondó i nan yen di mata, anto ta tin, anto e duan recherche ta para bani pa bòu, ey, anto ta wak e movishonnan, hende yega, anto despues nan pasa e kachó. Anto e kachó ta kai sinta banda di bo. Ya bo sa ba manka Anto ba manka tambe. E men ya bo sa. E kachó ta rustig na ta kai sinta banda di bo, ba manka. E kachó no mordé bo, no hasi nada, kai sinta banda di bo. E ta manda kompañá bo. Anto bo sa, oke, ban pa den un rato aki, anto nan ta manka bo. Asina e kos ta bai. E men pa bo sa komprondé kon e kos tabata kana e tempunan aya. Pero shownan, nos tin mas informashon pa bosnan pasobra Tin mas hende ku ta será. Ey, Marco! Marco bai bin. Marco bai. Ayer mi a pidi Marco pa bai por fabor. E sucede? Tin accidente? No, Awor aki? Live? No, Ok, no. lo haci, lo haci. Ban, ban, tin un accidente aki. Nos ta wak e personalnan di cuerpo di bombero ya cla caba a keda cla di corta e porta di auto pa saca e persona cu ta den e Toyota Yaris color shinishi y manera bo tuma nota e e personal di ambulans ta bezig caba cu e brandkaart pa asina saca e persona y pa asina bay cune direccion Horacio Oduber Hospital mientras cu polis di trafico tambe ta ey caba pa asina cuminsa cu e parti di investiga kico exactamente a pasa den e accidente aki riba e caminda di Brazil. Esei ta imagennan ku bo ta mirando, ta aksidente riba kaminda di Brazil, unda un aksidente a sosodé di hende pegá den outo. Nos kolega Joshua Bryson ta na e sitio bibo i direkto pa trese informashon pa e komunidat di Aruba i esnan ku ta vòlg nos. Bo mira klaramente e desgrasia aki riba imagennan ku ta ku ta wòrdu pasá awor aki. Grabando, polis na e sitio, ambulans, ekipo di reskate, nos amigunan di kuerpo di bombero, salbadornan di bida, miembronan di IMSAM di ambulans tambe presente i nos amiga tambe ku a yega di departamento di tráfiko. Bo ta mira riba imagen ei. Kue metro vi? Chikito asina ken. Te kòrda e nòmber. Ok, mi ta kòrda su nòmber hopi pero. Pero tambe ta presente departamento di tráfiko pa hasi investigashon. Parse ku na februari último ta tin un aksidente riba e meun kaminda ei di Brazil. Esaki ta un persona keda pegá den outo, kuerpo di bombero ta kòrtando porta di outo pa sak'é afó i simultáneamente miéntras ku bomberonan ta kòrtando e outo, IMSAN a saka i a kaba paramédiko huntu ku brandweer ta transportá e víktima pa hink'é den ambulans Pa asina e por risibí tratamento i kuido médiko mesora i nan den ambulans pa despues transport'é pa IMSAN na San Nicolas pa e por risibí e tratamento mas avansá ainda. Personal di mas a bisa kaba paramédikonan huntu ku brandweer a transportá e persona of a hiba e persona kaba den ambulans. Spera ku tur kos ta bon i ku nan por brind'é kuido lo mas lihé posibel. Mariluz Tasia Mariluz Tasia di Departamento di Trafiko ta na e sitio awor aki. Shownan prome ku mi sigui un rato, nos kier akorda bo si ku si bo ta buskando bo di dos di dos opinion mediko ariba bo salud i bo ke busk'é afó, awel e ora bo mester tin Un personanan ku eksperiencia pa kompañá bo, pa na bo un pakete, pa prepará e sitanan pa bo, pa asina abo por bai hasi bo chekeo médiko na Bogotá. Anto VIP Medical Travel Companion Aruba ta kla pa duna bo e servisio aki. Fásil, tuma kontakto ku nan via WhatsApp òf yama nan 749 13 19, 749 1319 i nan ta sinta ku bo, splika bo e paketenan ku tin, prepará e afspraaknan pa bo, kompañá bo i tur kos ta kana nechi nechi pa bo ora bo bai buska bo salud den eksterior. Asina ta yama nan. Tambe Airtec. Airtec tin e airconan pa bo, 12 mil, 18 mil, 24 mil BTU. Nan tin e airconan aki pa bo, anto nan tin un tremendo servisio Aruba, tremendo servisio. Sí, bo ta yama nan, ya, na 592 25 40, 583 9944 i nan ta yega mesora i bai yega mesora i entregá bo e airco no. I bo ta pag'é ora nan entreg'é. Bo ta un yamada bo ta hasi, pap, delivery te den bo porta den ménos ku mei ora bo airco t'ei, bo por paga cash i bo por swipe. Esei ta e servisio di Airtec. Tuma kontakto ku nan mesora. I no a lubidá, awe ta un dia. Shownan, mesora! Mesora! Awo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 ! Like and share. Pasobra nos tin premio pa bo, Aruba. Nos tin premio! Nos tin premio pa dos ganadó. Ate aki, bo kaha di serbes Balashi ya ta pa kòrá. Bo kaha di malta Balashi, bo shirt di 24 ora, bo set di dominó, bo karchi di bingo tambe. Dos karchi bingo, dos karchi bingo, ke men dos ganadó ta bai a dos karchi bingo. I kada un ta hay un shirt, kada un ta hay un kai serbes, kada un ta hay un set di dominó, kada un ta haya su mousepad, malta Balashi. Shownan, like and share mesora pasobra awe tin premio, awe tin premio. Sí, sí, nos tin premio pa e pueblo. I esei ta ku like and share pa bo gana premio. Sí, bo por gana premio awe ku Enfoke. Like and share mesora pa bo gana bo Balashi tapa kòrá, bo malta Balashi, shirt di 24 ora, bingo. Tur esei tambe bo ta haya, asina ta mousepad, set di dominó, like and share mesora. Mientras tanto, Speed, prome bo sigui nan, nos coleganan ta for di opa. Na opa, caminda cu bo tin e pensionadonan, awe hopi biaha pensionadonan ta zunda riba AZV, cu nan ta paga extra, nan ta paga mas. Wel, pa bo sa cu awe Edwin Jacobs, director di AZV y SVB, ta hunto cu señor Ivo Valdez, presidente di opa, hunto cu miembronan di opa pa huntu nan nan deliberá riba e inkietutnan i e retonan ku penshonadonan ta pasa den dje tur dia. Marco, bo ta huntu ku nos grandinan, nos adultonan mayor, kiko ta pasando? Papia ku nos. Thank you. Y no lubida que lugar ki ta despues boso nan ta bin coopera. Danki Patrick Speed pa e pase. Manera por ta wak riba imagennan kaba por ta wak señor Ivo Valdez, presidente di OPA, como tambe señor Edwin Jacobs aki kombersando ku diferente miembro di lokual ta e organisashon di penshonado di Aruba. Un rato pasá for di oranan mainta a kuminsá un charla entre esnan ku ta miembro di OPA como tambe APFA i a kulminá un rato pasá ku presentashon di señor Edwin Jacobs di AZV. SVB ku tambe a kontestá diferente preguntanan ku e penshonadonan tabata tin di direkshon di e órgano ehekutivo AZV pa lokual ta e kuido médiko riba nos isla. Pero pa mas nos ta bai purba kombersá tòg ku señor Jacobs ku ta bai konta nos mas tambe komo tambe señor Valdez. Señor Valdez nos ta bibo riba 24 ora dòt kòm i Enfoke konta nos di bo banda un tiki di lokual tabata e reunion di dia di awe kiko tuma lugar. E no tabata un reunion, e ta mas bien, bon, tur tur ora ku tin hende hunto ta un reunion, pero den e kaso aki nos a tin mainta tempran presentashon for di dies or kaba, nos a tin presentashon di AFA, nan a bin bin duna un splikashon over di overlijdensuitkering, pasobra nos pensionadonan ta hopi interesá di sa kiko ta pasando, anto e tabata un topiko interesante, hopi pregunta a bin dilanti i mi bisa bo sinceramente, E charla terminá, pero ainda tin hopi pregunta ku nos miembronan tin i nan ta bai haya kontesta den un otro oportunidat pasobra m'a palabrá m'a palabrá ku e esnan ku a presentá e. a duna e presentashon, nan ta bai kontestá e pregunta por eskrito, anto ami ta trese nan e kontestanan den den un reunion general pa nan. Despues despues e AZV a bin na turno, anto anto e ora ora ku AZV bin na turno el a bin ku splika kiko tur ta pasando den AZV i manera semper nos pensionadonan ku ta paga e prima di mas halto tin hopi pregunta pa lokual ta trata AZV, dus e pa e trato ku nan ta risibiendo di AZV. Lo tin mas charla asina aki den futuro? Semper nos, resientemente nos a tin diferente charla, nos a tin charla di kome bo kome bo kuminda manera medisina, sino bo tin ku kome bo medisina manera kuminda. Esaki ta e tres charla kaba ku nos a tene pa e aña aki i riba dje nos ta tin un kòfimòrgen tambe ku hopi miembro tabata presente i manera bo ta wak awe sala tabata yen. Tur hende ke papia, tur hende ke hasi pregunta, pero no tin tempu pa kontestá i nos tin ku inventá un otro manera, dus laga nan skibi e preguntanan riba papel i otro biaha nos ta kontestá nan den un reunion general. Danki, señor. Zeker. Danki. Pues palabra di señor Valdez conversando cu nos aki for di e sedenan di opa. Tambe nos ta haña un reaccion di señor Edwin Jacobs pa asina aki tambe conta nos di su banda pasobra nos a tin ripara e rato cu nos tabata aki den e sala ta tin diferente preguntanan cu a bay den su direccion pa locual tabata ta preguntanan di locual ta e cuido cu dokternan ta brinda como tambe e calidad di esaki Con nos a scucha preguntanan cu entre otro cu ta sinti cu doctornan di cas ta ta atende nos grandinan den dies minuut y despues manda nan cas cu paracetamol. Expresionnan di nos grandinan mes cu a vocifera awe na e director Edwin Jacobs cu ta aki presente y a haña diferente tambe sugerencianan di kico mester haci entre otro kisas duna Un bijcursus na e dokternan kon nan ta atendé ku nan pashènt. Señor Jacobs tambe ta ta presente awe. Bo a haña diferente pregunta, diferente sugerensia, asta sierto krítikanan konstruktivo di e nos grandinan awe presente aki den e lektura ku tabata tin, e charla ku bo banda unda a eksponé tambe diferente puntonan di bista di AZB. Konta nos mas. Sí, wak den kuadro di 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 e nos programa di Ban Reformá pa nos garantisá, nos ta dunando informashon na tur na tur nos stakeholdersnan. Tantu na sektor di kuido, na sindikatonan, na gruponan di organisashon di donadó di trabounan. Nos ta disidi pa nos habri nos mes, pa nos ta transparente na pa komunidat. E ta trese su retonan si kuné. Manera bisa wor nan bo ta habri Pero tambe nan ta trese feedback pa bo y ta bini tur tipo di di critica y nos ta maneha esei pasobra nos ta kies pa nos ta transparente. Awe nos a wòrdu invitá pa pa opa pa un reunion ku nan ta tin ku nan miembronan y akinan trobe nos a indiká kiko nos por expect e próksimo añanan pa e seguro e gasto di seguro médiko di AZV, dikon sierto momento nos ta trahando ariba rekorte. Tur esaki pa nos ta habrí, pa nos mustra e aseguradonan unda nan plaka ta bai. Esei ta bira hopi, hopi, hopi importante i nos ta haya un ta haya un bon enkuentro ku e penshonadonan i próksimamente nos ta bai tin enkuentro ku sindikatonan tambe, ku nan miembronan. I asina nos ta keda pasa diferente kaminda. Pa splika i ta habrí. Mi ta bolbe bisa pasobra nos kier, nos a skohe pa ta transparente, den un proseso transparente i komuniká ku nos aseguradonan. Sí, nos haya hopi bon puntonan ku nos tin bai traha riba nan, meskos ku ora nos a reuní ku kuido nos a haya bon punto di nan banda, nos a haya bon punto. Importante ta ku nos a nos ta den un grupo di di penshonado i nos a indiká kiko ta e diferensia den e forma di pensa di di un époka Patras, atras aya y epoca actual. Si antes nos tabata por a, nos tabata mas solidario cu otro, nos tabata traha dam warda awa, awendia nos ta biba den un mundo mas individualisa, caminda nos ta pensando riba biba awe y maña nos ta wak. Anto esey ta dificulta tambe e e e e bendemento di un seguro colectivo manera di di AZV basa riba solidaridad. Solidaridad ta hopi bou presion. Dor di un forma diferente di pensa ku por ehèmpel den añanan sesenta, setenta i ochenta. I esei ta trese su retonan kuné. I sigur pa un grupo di penshonado ku e seguro aki ta asina importante pa nan, e ta e grupo ku ta sinti. ku kon edat ta trese e nesesidat pa mas kuido. Ta un grupo ku nos tin ku mantené trankil, nos ku mantené i garantisá nan ku e seguro aki ta bai tei awe i pa futuro tambe pa nan. Danki señor. Na orde. Esei ta pues palabra di señor Edwin Jacobs ku ta aktualmente na mando di e organo ehekutivo AZB despues di a duna un charla i kontestá vários pregunta di e penshonadonan ku ta miembro di opa awe. Asina aki tambe nan por atendé ku nan inkietutnan i tambe skucha nan sugerensianan pa lokual ta ehekushon di e trabounan ku AZB ta hasi komo tambe lokual ta e biba den nos penshonadonan pa lokual ta e situashonnan ku tin relashoná ku kuido médiko. Patrick Speed, Sigur nos ke invitá tambe nos usuarionan di binticuatro dot com pa ora nan bai riba e website o nan por bai riba binticuatro dot com slash encuesta tambe riba e website bo ta haña aki hay algun link unda bo por tuma nota tambe i ekspresá pasobra algu ku nos di binticuatro dot com a sinti den nos komunidat ku ta bibando pues inkietudnan ku tin ku eventual rekortenan komo tambe reformanan ku tin ku tuma lugar den kuido médiko. Asina aki tambe bo aporta den un enkuesta pa asina aki bo haña sa i por ekspresá tambe kiko ta tur bo preokupashonnan relashoná ku kuido médiko riba nos isla. Patrick Speed, bèk pa studio. Aquí Marco Espinosa de Cangahuala, el hombre de Perú, de Lima, papiando cu nos aki den e noticiero live akinan despues di un encuentro entre SBB y tambe opa. Shownan, Nos ta bai kontinuá e kaminda. Mi ker rekordá bo ku BNP Interface Aruba su training ta anunsiá ku p'e kurso di Supervisory Skills Avansá ku ta kuminsá dia kuater di mei benidero tin solamente kuater kupo mas habrí. Supervisory Skills Avansá di BNP Interface Aruba tin kuater kupo mas habrí. Registrá na tempo pa bo no pèrdè oportunidat aki. Dia sinku di mei ta kuminsá e kurso di Time Management. E manera kon bo ta usa bo tempu ta hopi importante. Ta p'esei mes, pa mas informashon, tuma kontakto ku BNP Interface Aruba na 594 5533 i bo por app tambe riba nan WhatsApp nan libremente. Asina ta. Ey, desaroyá bo mes positivamente pa e área di trabou ku e kursonan spesial di BNP Interface Aruba. Tambe, Atco Aruba ta kòrda bo ku nan tin Caliche Mix, tremendo alternativa pa yena fundeshi òf kualke tereno pa konstrukshon. Nan tin esaki pa bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Sí, yama nan, tuma kontakto ku nan, anto ora bo tin un aksidente, di tráfiko i nan ta yega mesora pa dokumentá e aksidente i e proseso pa drecha bo vehíkulo ta bai mas rápido pasobra bo seguro tin tur informashon di e aksidente aki. Smart Systems Security tin alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon i Nan ta keda na Piedra Plat, yega esaka nan na Smart Systems, sinta ku nan, laga nan mustra bo kiko ta loke nan tin pa ofresé bo i bo ta keda kontento sigur. Kaminda ku unda ku bo ta rònt rònt mundu, bo por kontrolá tur kos for di e kamera di seguridat ku tin. A to Z, Roof and Home Restorations, Bo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi? No ta problema, nos ta kita dak, pone dak, drecha dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, nos ta handle e pa bo. Tambe Atco Heavy Equipment ta warda ariba bo. Sí, pa nan lastra bo container, pa rosa bo tereno, tambe e lanta tur sushi bai kuné, ta parti di e servisio di Atco Heavy Equipment. Tuma kontakto ku nan awe. Bo mester container pa warda kos aden, nos tine pa bo. Tambe E, por ehèmpel, awor mi a bisa bo di A to Z pa kuent di dak, 7 41 48 dies ta na number di telefon. Awor aki bo por manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Sí, anto esei bo ta hasié ku Inter Island Express. Di nos e ta un avion lokal registrá ku dos motor pa hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Anto Fast Delivery tin e kompania, e AOC komersial aki promé den Reino Karibense pa hasi e trabou aki. 588 06 40 t'e number di telefon. Tuma kontakto ku nan. CarQuest Auto Parts tin tur kos bou di un solo dak. Bo mester di azeta, oil filter, fuel filter, spark plug. CarQuest tine pa bo. Bateria Die Hard. Bo mester cover pa bo brommer i pa bo auto, nos tin e cover ei pa bo tapa bo auto ku bo brommer. Bo mester di piesa pa bo auto subi bek kaminda, nos por order e pa bo si bo no ta haye na Aruba. Yama nos awe pa mas informashon, 585 0660, Piedra Plat 93, einan ta e adrès di CarQuest. Nos ta bai sigui pasobra ayera, mi no ta ei, pero Pet ta ei, el a menshoná e detenshon di Radican ku ta será na momentonan aki. Anto, loke a pasa ta, i esaki ta un kos ku mi a ripará ku tin hopi hende, Patrick, ku ta tramitá permiso. Anto, ora ku un hende ta buskando un permiso, e ta manera semi desesperá tambe. Ta hende ku ta traha humildemente, sera su sèn, pa asina e por logra sera su sèn pa paga su permiso. Pasobra ora bo ta bai saka bo permiso, bo tin ku paga un deposit tambe, no? Di hoy placa, 2000 eldo di biaha. Depende di unda bo ta bin. Depende di unda bo ta bin. Di cua pais bo ta. Bo mester cumpra un pasashi da cla. E nan, bo si algo pasa, nan bo. Of e placa di un pasashi. Placa di un pasashi. Anto, den e caso aki, specifico aki, mester bisa cu e aparentemente Radi ta procesa permiso. Nan ta bin, of e ta, supuestamente tin un negoshi, caminda bo ta yega cerca dje, E ta procesa permiso pa bo. Pero un teso ta haci esaki. Ta hopi hende mas ta hacié na Aruba. Y kere mi, tin hopi hende mas cu ta tuma placa y no ta regla nada. Anto eynan e problema ta presenta. Pasobra esun cu ta buscando permiso ta kibra su nek pa logra haya cen pa paga bo. Anto si bo no cumpli, ora bon, e hende mester comprende cu e tramitador no ta duna permiso. Cu el a procesa e permiso no nifica cu bo ta haya e permiso. Correcto. Bo comprende? Anto na dado momento bo tambe ta cusa follow up Seka e persona y si e no tin contesta y si e no por duna bo bo placa bek of el a usa bo placa sin hinca bo papelnan paden y esey ta loke ta pasando y esey ta pone hui biaha cu hendenan ta bay haci denuncia na recherche pasobra nan a paga y nan no a ni entrega nan peticion di permiso. Den e E ta caso bira estafa, no? E ta bira un estafa, correcto. Oplichting. Oplichting, y esey ta e motibo tambe cu den e caso aki, den e caso di Radican, algo asina a sucede, aparentemente e ta tuma y a tuma placa di hende y no a procesa nan permiso, no a hink'e aden, etcetera, cu consecuencia cu hendenan a haci un denuncia y awe Officier, fiscal, Ministerio Publico duna ordo di detencion. E ta buiten heterdaad ke men e ora ei fiscal mester duna ordo pa detencion. Pero un teso ta hacié. Tin hende a bay cera caba pa via di tipo di conan aki. Tin hendenan cu tambe lo bay cera pa via di tipo di conan aki. Mi ta pidi tur e tramitadornan no hunga Cu bo libertad. Cu bo libertad y cu e sentimento di un hende cu ta na Aruba, cu mester un permiso pa traha y cu desesperadamente ta cera cen pa paga bo pa bo procesa su permiso. Pasobra e ke ta legal riba Aruba. Anto si abo como tramitador ta dal e palo, cobr'e 3000 eldo of 3500 florin y bo ta keda cu su placa y bo no haci nada p'e, Si el a bai recherche, el a haci cos corecto, pasobra e ta cana su caminda pa asina haya su placa bek y evita cu tramitadornan ta perhudica otro hende tambe. Den e caso di Radi aparentemente el a tuma placa, e no a cana e camindanan di e proceso di permiso, e hendenan a haci denuncia, por ta prome cu un hende haci un denuncia, Tin varios víktima kai kaba ku e hendenan tramitador no a kumpli kuné. Wèl, Raya ta un di nan. Tin mas di hendenan manera Radi ku ta hasi trámite i nan no ta kumpli. Wèl, esei a pasa. Mi konosé Radi, bon gai, trankil, pero si bo a bai hinka bo mes den negoshi ei i bo faya, e por kosta bo bo libertat, loke a sosodé tambe den e kaso spesífiko aki. Esei ta esun di parti di. Radican. Pero papiando di permiso y ilegalnan, awe ta tin un caso cu a sosode. Caminda cu personal di Guarda Nos Costa. Mi sa si bos ta wak riba caya, nan ta basta, basta y hopi activo. Tur caminda. Nan ta bay tur negoshi pa controla. Awel, nos coleganan Benny Lee y tambe Elizette Cruz tabata den area di Shaba. Ok, caminda cu a sosode un accidente, accidente intencional of intento di asesinato, nan tabata controla negoshinan pa trahadornan cu por ta tey of algo y na dado momento ora cu nan a bay atende cu dos persona. A ku a kore bai subi outo, outo konosí pa hustisia, outo number di outo konosí, outo konosí, i na momento ku nan a bai atendé ku nan, nan a ranka sali pa ora ku nan kier a tira man pa paga e outo, un otro miembro di Guarda Costa, un dama, a bai para asina aki pa wanta nan, tene nan, wanta pa nan no pasa, mucha. Nan a hasi manera nan mir'é me. Nan a dale ku e outo, ruman. Dale mi amigo a nos kosta ku outo. Dos ilegal den outo a dale. Nan ta trahando detras somewhere, kisas un garage tin ota kiko. Nan a ranka sali dale mi amigo a nos kosta, sali bai i lag'é herida atras. Nan a bati alarma, polis a bin, polis ta buskando e outo. E outo nan a bai kaminda ke ta registrá na un adrès. E personanan doño di auto bisa cu el a bende auto hopi tempo caba pero el a bende cu plachi number tambe riba dje. Tremendo. Ke men bo ta un bon bendedor. Bo ta bo sa cu ki problema bo ta hinca bo curpa den ora cu bo Bo bai bende bo sera auto mes. cu un plachi number cu ta riba bo nomber nan por tira atraco. Awor ki nan a dal mi amigo a nos costa cu de bai. Na momento cu nan keda sin paga e plachi number e aanslag ta bin pa bo. Nan por tira beslag ariba bo plaka pasobra bo no a kumpli ku bo pago di plachi number. Bo mester a kita bo plachi, bo mester a bai den entrega bo plachi. Bisa nan mi no tin outo mas, ata e plachi aki bai kuné. Pero bo ta bende bo outo, ilegal ta kore ku e outo ariba bo number, supuestamente bo di ku bo a bende outo ku number. Asina bo di, asina bo a bisa. Si ta bèrdat, tempu lo duna, tempu lo bisa. Pero esei ta loke a sosodé. E mi amigu Arnos Costa bai hospital den ambulans, nos koleganan tabata tei, e ta un dama ku ta traha na Arnos Costa, e no por a logra, e nan no a wòri ku e ta pará i nan bisa nan para, e nan a dal e outo, laga e heridá i i nan a sigui nan kaminda. Pero nan ta buskando nan, mi ta spera ku nan por pone man ariba nan. Esei ta un otro kaso ku a sosodé. Pedro, bo sa ku otro siman tin Kaminda di Krus bibu, no? Korekto. Ok, awor ke nos ta bai bisa bo kon e koke tin karni otro pasobra Aruba mester tei. Mester tei pa kana den e Kaminda di Krus aki. I mi kier a bisa otro siman djabièrnè Aruba, dia diesinku di aprel, ta invitá pueblo di Aruba pa Kaminda di Krus bibu den e kayanan di Dakota. Un manera completamente diferente presenta. No perde e tuma na cuenta cu e aña aki so el a presenta di e manera aki. Jesus lo tin su cruz y lo carga lo cana den e cayanan di Dakota. Trece tur e muchanan bin cana cu Jesus. Corda trece awa y paña fresco pa proteha di e solo. E procesion lo tin un duracion di 45 minuut mas o menos, despues tin crucificacion na un manera diferente na misa. Personanan cu no por cana Ok, full e full e e caminata, full e Camino di Cruz, lo wordo reza na misa mientras cu e procesion ta tumando lugar. Lo bay tin tent y stoel. Ta spera e pueblo di Aruba e aña aki pa Camino di Cruz bibo na un manera diferente. Pero nan lo tey den e cayanan y nan lo cuminsa na misa di Dakota y nan lo caba na misa di Dakota. Ke men bo ta invita otro siman djabièrnè dies or, tradicion cu semper nos tambe Tabata tei pa trese esaki en bibo pa e komunidat tambe i e biaha aki tambe nos tim lo bai tei un biaha mas. Marco Espinosa ta e persona ku ta enkargá pa prepará e tim. Su tata tambe ta partisipá pa vari aña kaba ta yudando nos i asina nos ta kana huntu ku den e Kaminda di Krus stashi pa stashi te ora ku terminá e Kaminda di Krus bibo aki. Nos lo tei un biaha mas otro siman dies ora di mainta. Na Misa Fatima na Dakota. Hermano, bo amiga tampoco era bia, pero laga mi bai un rato. Si shona boso no bai, boso nos tin noticia cayente pa bosnan. Boso boso tin keda ei me clava, pero bo mesa. Mi tin que bai dal un Doritos Locos Tacos ta Taco Bell un rato asina aki. Abo tambe, bo subi den bo auto, pone bo radio na 88.9 y bai Taco Bell awor aki, bai saborea bo Doritos Locos Tacos. Paso nan ta warda ariba bo na Taco Bell cu tin su quesadilla, su burrito, su soft taco, su hard taco. Tur esaki nos tin pa bo. Nos ta warda riba bo. Nos tin nos drive-thru tambe na Santa Cruz y di Sasaki y nos tin nos restaurant tambe patras di Corte na Playa. Big Wheel Lottery! Bo ta buskando bo katochi di dos, tres, kuater sifra ke premio bon pagá ta di Big Wheel Lottery e mester ta. Sí, nos ta warda bo. Big Wheel Lottery! Sí, Big Wheel Lottery ta kla pa bende bo bo katochi. Kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel drenta e ofisina i pasobra bo kobra, bo gana, bo ta kobra. Bo kumpra, bo gana, bo ta kobra sigur, enton kobra bon, gordo gordo. Atco Concrete! Tin e ready mix pa bo, nan tin e cement pa bo, e bloki pa bo, e pavers nan pa bo, e cement pa bo. Shownan, yama Atco Concrete awor aki pasobra nan tin e miho servicio den loke ta cement na Aruba, di bloki, di pavers, tur esakinan. Y nos producto ta pasa den un laboratorio, pasa su pruebanan den un laboratorio cu nos tin pa asina garantisa bo cu nos producto ta esun cu abo mester. Ecotec Pueblo ta ku Ecotec. By the way, awe trobe den e área di nort nan ta piki tur barí. Awèl, shownan, un yamada pa Ecotec, e barí grandi ta yega dilanti bo porta. E barí grandi, Ecotec tin e barínan ku ta karga mas sushi pa bo kas i bo negoshi. Tuma kontakto ku nan awe mes. Ecotec ta warda ariba bo bo yamada pa duna bo e servisio. Asina ta, yama Ecotec. Tambe Alto Car tin bateria pa auto, bateria pa truck, brake pads. Nos ta cambia nan pa bo. Y si bo disc ta comi, nos ta slijpe pa bo tambe. Esey ta cu Alto Car. Y mobilidad electrico, bicicleta, auto. Ayera bo mira con nan a nan a entrega un taxista, e prome taxista a cumpra un auto di coriente pa e por core cu turista. Y no esey so, companianan local ta cumprando masha hopi autonan electrico pasobra, hermano, e prijs di gasolin ki ta bayendo ta algo increibel. Bo mes sa, e cana na pia ruman, ah, Jason y Nancy ya cana na pia, baha peso bro, ma wak bo cambia hopi, bo a baha basta peso. Ke men, ya bo sa. Bayendo bon. Si, ta bayendo bon, mi ruman. Awor Aruba nos ta bay continua. Paskel, ayera dump ta na candela. Dump ta na candela y y y y minister a bisa cu e ta bay cera dump. E mas minister tambe a bisa cu nan ta cera dump. Ainda dump ta habri, ainda nada un pasa. Y ayer tardi mi a mira con minister Ursula Arends a pone un video riba su pagina di Facebook den cual e ta bisa cu posiblemente e persona ey, nos bo ta mira un persona ta cana riba dump y bo ta mira un candela chikito, e ta bisa posiblemente e persona ey lo por tin de maken of lo por ta esun cu a pega dump of a sende dump na candela. For di trahadornan di Selimar nan a komuniká ku nos i a lamentá e publikashon, pasobra nan ta bisa ku e video ku e minister pone ta un video bieu i òf no ta na kaminda ku e kandela ei a kuminsá. Nan ta kere ta un video bieu e ta i no ta e situashon di ayera. En todo kaso e trahadornan di Selimar a komuniká ku nos awe pa laga sa. Pero di otro banda tin un problema ruman. Esei ke men ke dum ta habrí ku ken ku ta por subi dum pega dum na kandela. Hermano, ayera tur djaweps dum ta sera kuarto pa un. Di merdia. Si, kuarto pa un. Nan no ta abrí merdia? No, tur djaweps, tur djaweps. E ta ya kaba un par di luna kaba mas ku un aña etcetera etcetera. Kuarto pa un nan ta sera. Awor kandela kuminsá tres ora i piko. Ku tur e huma pretu kousando Mahos bista. Ey, mahos bista. Un un huma tóksiko ku ta malo pa salú di hende, etcetera. Asta Ministerio Públiko a laba man Aruba. Laba man kompletamente. Laba man pasobra ku pasobra nan a bisa ku nos no ta bai sanshoná mas. Nan sanshoná nunka, pero no tin vervolg. No, pasobra ta tin un uitspraak, no? Pero pa vervolg gobierno, e bisiñanan ke pa persegui gobierno. Anto kada biaha ku tin kandelnan aki, bo ta sanshoná. Anto asta e fiskal, e PG a bisa ku gobierno ta hasiendo un bon trabou. Tremendo, te. Tremendo PG. Ta bon trabou i señor procurador general. Abo ta sostené gobierno, toch? Abo duna un politieke verklaring komo procurador general, bo ta bisa un hende ta robes of un hende no ta robes. No ta keda na abo procurador general pa bisa gobierno ta hasiendo bon trabou. Paso ata bakai pa bo boka. A ta e bon trabou ei. A ta dum na kandela i unda hustisia ta. Ministro mes ta bisa e ke pa hustisia persigui esunnan ku ta sendendo dum na kandela pero. Ya pasá la bisa hasi denunsia, la bisa ku la. Si, pero PG a bisa no, gobierno ta hasi un bon trabou, nan ta bai denunsia, nan ta bai persigui gobierno riba e asuntu aki. Awel PG, dikon bo ta muda bai biba den Bukutiweg? Muda for bo kas bunita ku gobierno di Aruba ta paga pa bo, bai biba den Bukutiweg of Buena Vista. Pa ora ku e djaka sali kore for den for den dump, e bin den bo kura e kas, drenta den bo kamber, kore bou bo kama. Por ta e ora bo ta bai sinti kiko e pueblo habitante di Bukutiweg, Buena Vista i besindario Simon Antonio ta sinti ora ku nan ta mira huma pretu pasobra bo. Kon ku bai bin spit, bo ta drumi ku un angustia ku makina bo kore mentá ei riba, makina bo gasnan tóksiko sali den aire, abo ku bo yu den kas. E ta un sentimiento fastioso si bo ta biba ei banda. Ami no ta biba ei banda, pero mi por imaginá, mi tin famia ta biba ei banda, ku e no ta bon. Pero PG ke men no, no ta bai hasi nada. Ata e kandela sigui, ta tin dos kandela grandi p'e aña aki i nos ta apenas na aprel. Ke men PG, bo ta bai keda drumí, bo a bin Aruba di vakansi, bo ta na lamá, ora bo yega trabou ofisina, ku bo kaba di kita tur e e kuero kòrá di kimá di solo, bo ta kere bo por traha un rato tira un bisa kita pasando na nos landfill, òf bo no por. Si bo no por bisa, laga Hulanda manda un prokurador general nobo ku sí ta bin pa traha. Nos mester un hende ki nan pa traha pa bini Boneiru ke men ta kere pa traha nan aki tambe ta un vakantie eiland pa bo pero nos mester un procurador general ku wes i lomba stret stret ku ta bin pa persegui tur esnan ku ta fayando i gobierno tambe ta fayando na dum pasobra pa 60 aña nan laga e koi para awo PG ke men ya 60 aña ta asina wel ya lag'e numa no ke men te dia hende muri Te dia ful e e habitantenan, tur e bisiñanan pega ku kanser, haña problema ku pulmon, anto e ora bo ta bai aktua, pasobra abo no ta bibi nan. Ta kere e solushon ta, Minister di Hustisia buska un kas pa e Prokurador General na Bukutiweg. Bai bibi nan. Por ta e ora bo ta haña e urgensia i bo ta sinti e preshon ku e pueblo di di Simon Antonio i besindario ta bibando aden. Pero en todo kaso. Bo tin hende ku ta rabia si ku pe ku dum. No, wak, wak ta pasa no Pascal, e e e e kos ta ku e minister, minister Dozi Dozi Maduro alias Lady Concomber, e ta e ta e ta tempo ku e tabata den oposishon, E ta tin un solushon pa dum. E ta tin solushon pa dum brother. Tene ki e no por kaba di komprondé kon promé ku 2017 dum por ta asina. E no por a komprondé. Mi duzi duzi e tempu ei ora ku el a bai dump el a hera kai flou. Bo a komprondé? E tempu ayá. Awe ta ministro. Pasobra e tempu ayá Sinku aña kaba. e tin solushon pa dump. E koki no por Aruba, no por esaki, no por esaya, no por esaki, no por esaya y awe nos ta den stoel dus sinta ta hincha tur dia. Anto nos tin solucion. Dump ta un desaster, hues ta dicta sentencia, gobierno a paga miles di florin caba na multa. Anto awe Aruba, scuche mes, scuche. Por tanto despues e ta rabia atrobe, Ey e hende nei ta No! Esaki ta siña bo ora bo ke hunga ku emocion di hende, gaña hende, hunga populista pa bo haya voto. Gaña muri pa hende bin bo entiero vota pa bo. Esei ta loke bo ta hasi. Bo ta gaña hunga ke doló, bo ta gewoon un hende fake. Bo ta un politico fake. Bo ta gaña hende. Bo no por gaña hende para di la di dum, hunga rol, laba celebro di hende. Ah, bo sa no, mi ta tin un amigo no, e ta mi amigo. Tempo ya ora mi sinta combersa cu Hubert Dirks no, ora cu Xiomara tabata den oposicion, Hubert Dirks ora mi sinta escucha na compra ta bisa mi, e señor aki ta e miho ministro cu a mester bira ministro. Pasobra e El a laba celebro di Hubert Dirks tambe, pasobra e ta bisa esaki, hombre, señor aki ta tremendo, tremendo, ama! E ta como, e ta scucha, e ta grita, no ta papia, e ta co, hombre, ta, tur cos e tabata por. Hasta pa decha dump, pa decha finanzas, e ta comprende di con huevo su prijs a subi, e ta comprende di con gasolin ta subi, e ta comprende nada, awor gasolin ta cay record bay halto, anto ainda Awor e ta den stul, awor tur hende mester komprondé ku ta problemanan internashonal, ku ta Putin, ku ta Covid, ku ta ken, ku ta Aimokron, Omikron, Amaikron. Awor kila bira pepino, kònkòmber. Pero anyhow, skuch'é abo mes Aruba, kon e señor aki tabata kana gaña. Awor, ku ki kara bo ta bai kana den bario bo? Bai na Parkita Bos, nan ta warda bo. Ainda nan ta warda bo. Manera awor aki bo tin kasi sigur tres o kuater aña. Ku bon pasa den e bario di Parkit den Bos. Kasi sigur, pero asina ki bo tabata kampañá sushi tempu di kampaña ora bo tabata den oposishon. Na porta di dump di Parkietenbos pa un biaha mas pone atencion ariba un situacion n'e pais aki cu ta bay for di man. Loke bo ta mirando n'e momentonan aki ta huma preto, huma tóksiko. Mira esaki, sigur e ora nan pa abo sa ku nos por hasi huntu, wèl, e ta asina ki nan nos tin ku hasi mas. ku esaki, mas ku klaro e ta pro e ta esenshal pa den nos sistema nos tin un dump ku ta traha bon, paso esaki ora nan ta ta yuda no solamente na e parti ku bo ta bisa bo ta bai un Aruba sostenibel, pero esaki tambe ta yuda bo ku bo pais pa lokual ta salubridat. Chúpala, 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 chúpala. Gaña, gaña, gaña so esta gana. Bo ta komand'é Xiomara, awor si nos yega den bo konferensia di prensa ku ta bai tin, anto nos puntra bo ku tal fecha i tal fecha i tal fecha na 2016, 2017, 2015 bo ta para riba dump tres kuater biaha ta papia ku abo tin solushon ku kiko esaki no ta manera un pais kiko kiko, ki bo ta hasi? Rabia bo ta rabia. Sí, pero señores, ami no ta minister di medio ambiente, ami no ta kiko. Ora no papia anto, keda keto. Papia riba e koe anto. Keda keto. Pasobra nos a refreská bo memoria asina aki. Bo no ta gusta. Manera awor ke nos ta daña ful bo weekend. Hera bo Simana Santa tambe. Ke men prepara bo bikini bai kampa tene. Bai bo dal bo kampa nèchi asina aki. Wou bon ta pa Dowers si. Ku bo tupis. Dowers ta rabia. Dowers tambe ta Dowers tin un ko tin un koto ri kwa regel ei. No, e tin un koi nan ta kana e ta bai den su den kue me e koko e ta bisti e e e bai lama? Mi sa no. Bon sa? Dowers di e ta bai dal un tanga bai bai kana banda di lama ei. E ke me no pasa su dilanti aso. Tin ku e regla. Pero en todo caso ta un problema serio y nan a dump y nos tin cu regl'e. Y no matter cua gobierno, cua partido, bo tin cu regl'e. Pero den e caso aki señor Maduro bo a priminti cu bo tin solucion. Bo tin cinco aña den gobierno, bayendo bo tin seis aña. Ki dia bo ta regl'e? Ki dia bo tin tempo? Ki dia bo no ta cansá cu bo por regl'é? Ki dia bo ta Pasobra aba priminti na nos e video ei ta bo me grab'é, pasobra e tempo na ya ta bos ta manda den canal 22, ta bos ta doño, bo me ta graba selfie mand'é pa nan pas'é na television anochi, awel el a bai den historia. I ta dos tres grabacion mas aki, no? Dos tres diferente grabacion na dum. Awor tur cada pasa un par di siman candela grandi na dum. Unda bo ta? Un dia bo bay cu bo bril Unda bo ta? Ora bo sali na man plezier cu bo sali fe hairdresser cu make up. Bo ta kere bo por mira otro banda bo mira e huma preto cu ta sali. Pa bo mira ta ki desgracia abo tambe ta causando na e pais aki como ministro. Abo glas di auto asina preto cu hende bo por mira e huma pafo. Laga sa. Pero en todo caso, esey tambe tin. En todo caso. Pero shownan, mientras tanto cu tur esey ta sosode, mi kier a bisa bo cu e gasolin, scucha bon, aki nan bo ta bay scuche, aki, aki, aki. As we speak! Ta formulando un carta cu caracter di urgencia den bestuurskantoor. Den Kokolishi, as we speak, as we speak, un karta ku ta bai sali pa CFT ku karakter di urgensia. Un karta ku ta bai sali pa CFT ku karakter di urgensia pasobra ta bai pidi CFT, sa oki ta CFT tin ku pidi ruman. Nan ta manda ruman. Straño no? Ey, Minister Xiomara Maduro bira diputado. Diputado. Pais ka grades. Pasobra, laga mi splika bo. Grades, professor, grades, director, president di CFT, Rijksministerraad a laga komprende hopi bon. Nan no ta move un dedo, nan no ta saka e pen, tanten ku grades no bisa nan si of no. Kebe e kuenta ku Aruba ta bringa ku CFT, ruman bo no ta bai gana e guera ei i bo no ta bai yega na Rijksministerraad. Mi ke men bo gana un guera den guera de bringa paga malo ku malo. Bo tin ku bai sinta ke meneer ki purba splik'é, purba konvensé, manera ku ayera e ex minister president di Antillas a splika, splika nan ku aki na Aruba no ta manera Hulanda. Pero boso kita pret? Nan sa bon bon, pero bosonan den gobierno ki no ta kapas. Dikon mi ta bisa esei, Speed? Pasobra na Hulanda me tambe tin problema. Por ta, si abo ta lesadó di Trempan, abo a mira e gráfiko ku nos a pone, Hulanda ta e di dos pais ku e gasolin di mas karo na mundo. Na mundo! Segun mi Hong Kong ta numero un. E nan bo ta pone na florin, bo ta pone na euro. Hulanda ta esun di mas karo. Keme Hulanda tambe tin problema. Hulanda a baha nan akseins riba gasolin djawo di mart, aprel, te desèmber. Anto nan a hasié pa Hulanda i e islanan bes. Ken Boneiro baha dieseis cent, Saba, Statia, tur a baha. Ke men Hulanda sa. Nos rumannan 25 minuut leu di nos, Kòrsou, tambe baha akseins riba gasolin. Tambe baha akseins paso na Kòrsou tambe preis di gasolin a subi paso Kòrsou un tin petroleo, Kòrsou no tin gasolin. Ke Kòrsou tambe ta kumpra meskos ku nos. I nan tambe ta haña prijs karo. Awor, Pero nan baha accijns. I awor- Pero aki na Aruba, Bo sa kuan- bo sa- gobierno no ta kapas pa baha accijns. Bo sa kuantu nan haya? Kuantu? Pa kada liter? Kuantu? 55 cent di kada liter ta bai pa gobierno, brother. 55 cent di kada liter di gasolin ku abo ta paga. Bo a bisa bo a paga dos 55, 55 cent ey ta bay Dos linea recta. 261 e tau. Ablief? 261 e tau. Ok, e ora ey 206 y e 55 riba dje ta bay pa gobierno di Aruba. Minister Duzi Duzi. Ok, anto cada truck di gasolin cu yega na cualkier pump station cu bo mira nan e truck di FEMSA ta yega para, Di e kada truck ei, ora ku nan yena e tanki, 20.000 florin ta di gobièrnu. Ke men, gobièrnu ta hasi nada. Nada, nada, nada gobièrnu ta hasi. Gewon, FEMS ta bin entregá e gasolin den e tanki ei, tin 20.000 eldo ku ta pertenesé na gobièrnu di Aruba. Ah? Anto nan no por absorbá nada, nan ke men. Oke? Anto, mi ta bai mas leu ku bo. Normalmente pa luna, pa luna, Aruba ta gasta seis miyon liter. Seis miyon liter. Male, seis miyon be 55 cent. Anto saca bo som cuanto pa luna, cuanto miyones ta bay pa luna na accijns di gasolin so. Esaki ta djis pa mi splica bo, ok? Ke men, Den e kaso aki e pump stationnan aki ta traha pa kria gobièrnu. Gobièrnu ta hasi nada! Nan ta traha pa kria gobièrnu. I dia diestres nan ta bai krusifiká nos kartera promé ku nan krusifiká Hesus dia diesinku. Anto p'esei mi ta bisa bo ku. 30 sèn di subi. Ta bai subi 30 sèn. Anto nos nos ta tin kontakto direkto ku Kokolishi. Pasobra na Kòrsou, nos por mustra bo e. Ya. Wak aki. Na Kòrsou, zoom e grandi aki, wak aki. So, m'a manda esaki pa Kokolishi kaba. M'a mand'é. Anto, nan a bisa mi, ok, Minister Silvania a anunsiá impuesto riba gasolin i gasoil ta baha ku 24 sènt pa liter. Ga, Lo kompensá e pèrdida di akseins Ku entrada di OB. OB. Omzetbelasting. Oké. Pero wak, Kòrsou ta trahando. Kòrsou ta hasiendo un esfuerso pa su pueblo. Hulanda i bes eiland ta hasiendo un esfuerso pa su pueblo. Unda minister di Finansa, unda minister Geoffrey Wever di Ekonomia, unda bo ta? No, e ta bezig. Ok, bo ta bezig. Dia diestres di aprel ta otro siman, ruman. Awe nan ta kaba di kompilá e karta. E Pero karta. dia ku Kòrsou a baha 24 sèn riba aksèns, nan mester a pidi CFT promé òf nan a bah'é? Ami ta mira niun kaminda ku ta Raymond Gradus ta duna ok pa baha preis di aksèns na Kòrsou. Aki na Aruba nos no ta kumpli Nos no ta hasi nada, ki ora bo wak portret di ministernan ta den fiesta, ta den biahamento, ta den kapsalon, ta skibi koe kens riba Facebook. Esaki ta importante, shornan. Esaki ta importante, pasobra ora bo hisa prijs di koriente, awa, gasolin, bo ta afektá henter e ekonomia di e pais, pasobra e prijsnan ta bai subi, aki rato nos amigonan taksista tin ku hisa prijs, autobus. Autobusnan ta balo so nan ta hayando. Palu, cuando bo nan tin cu service nan auto tur luna pasobra tres cada tres siman. Si bo ta traha constant, cada tres siman bo mester service bo auto, bo autobus. Ta costa bo bo doshen eldo, service, taira, etcetera, pasobra esey ta bo coy move. Anto awor ki bo no ta ganando e placa y prijs a subi, bo no por mishi cu e prijs di transporte pasobra e prijs ta mara. Tur e conan ey ta pasando na e momento aki. Hende aki ta grita so. I nos ke tende kiko tin pasa i gobierno, den e kaso aki nos fuentenan den Kokolishi, nos tin kontakto ku nan direkto, nan a splika mi awe ku Nos ta trahando riba un karta awe pa manda pa CFT pa asina wak kon nos por bai absorba e oumento drástiko ku ta bai entra na vigor dia diestres di aprel. Ki dia bo ke manda e karta? Dia diesdos? Awe ta sali awe. Bo komprendé? Promé ku bo manda e karta, awe djabièrnè atardi, awor ki tin un ora i 42, Pa nada oyente. den djaluna. No, pasobra na Hulanda ta seis ora, sinku ora mas leu, ya na Hulanda nan a bai kas awe djabièrnè kaba. Ta bai bòreltje. Ya nan a bòrel bai kas. Ta djaluna mainta nan ta bai abo karta, señor ministro. Hesus. Anto di kiko nos ta bezig kuné? Kiko nos ta bezig? Djaluna awo, mi wak mi kalender kinan pa mi papia disparate. Kiko? Diesdos, diesdos. Diesun. Diesun ta djaluna. Diesun ta djaluna awo. Awo bo ke pa djaluna CFT bai lesa bo karta, señor ministro. Kontestá bo mesora djaluna me, pa bo wanta un oumento di dia diestres ku ta djaranson. Djamarsa awo dia diesdos e press release ku ya nos a pone den trempan kaba, ku ya nos a papia riba dje kaba, osea ta traha kaba. Ta sènt mester bai. Sènt anto ku sènt. Hera ta hesèt kaba. Ta warda warda e fecha yega. E bai. Pa mèrdia dia diesdos, E bai. diesunor i mei, e bai pa tur hende. Pero ya abo sa kaba komo primisia. Oke? Anto ki dia bo ke regl'é? Bosnan den gobièrnu ta drumí. Mi ta kulpa henter e konseho di minister. Bos ta drumí riba e asuntu aki. Minister Geoffrey Wever bisa nos mas di un luna pasá, No, no, pasenshi, nos ta bezig, nos ta bezig. Nos ta bezig ku kiko, ruman? No bin ku papiamentu, nos ke solushon. Si Kòrsou por a regl'é, si Boneiru, Saba, Statia por a regl'é, si Hulanda por a regl'é, kiko ta pasa ku e ministronan di Aruba ku no ta kapas pa regl'é? Anan no a sali bisa pandemia, Putin, no no no. No, nan a regl'é. Nan a regl'é. Nan a bah'é, kla. Yama nan un ratu no. Pasobra di mes si e preis di gasolin subi internashonalmente, abo tambe ta bai haña mas akseins. Ke men probablemente dor di baha accijns pa keda budget neutral pasobra el a hisa di otro banda. Ke men abo no a bai atras como land, como gobierno. Pero tampoco no tin intencion cu bo ta bai gana mas placa riba nos den un pandemia caminda bo ta bo ta sacrifica y bo ta horca e negoshinan cu ya caba bo ta purba horca awo via e salario subsidi. Pasobra abo a traha malo duna nan cen di mas, awo bo ke cobra nan e placa mesora caminda no tin placa rumannan. Un tin placa, hopi di negoshi chikito no kita bai nan den problema serio. Enton SVB ta manda carta, tene ki paga awo, mesora, e luna aki, otro luna. Anos tin problema, danki Dios. Nos un haña salario subsidio na e compania ki men. Tin bia den tur malo di un bon, pero tin hopi compania ku tin problema. Hopi. Anto hopi ta bin ke gasolin tambe. Anto awoki, djabièrnè, awo as we speak, ora ku Hulanda bai kas kaba, awo boso ke ta kokolishi ke move. Ah, boso lanta fe soño? Awo boso ke regl'é? Pasobra awo Kòrsou kaba a kita, kuantu nan a pone? Bintikuater sèn nan a baha. Si na Aruba 55 sèn di kada liter ta bai pa akseins, na Kòrsou nan a baha 24 sèn riba kada liter na akseins. 24 sèn di akseins riba kada liter di gasolin. Na Kòrsou nan a baha. Ami no ta komprendé. Ta yendo bèrgwensa. Boneiru regl'é, Saba Station regl'é, Kòrsou a regl'é, aki nada. Por tanto nos mester pidi señora Suzy Camelia Römer bin asesorá e gobièrnu aki pasobra nan no ta kapas. Ayer ta bin un ex minister di Kòrsou pa bin siña nos na Aruba kon nos tin ku regla ku koho. Pasobra kinan nos un por ser di hende inkapas. E no ta bon rumannan. Nos tin ku regl'é. I abo tambe tin ku regl'é. Mi ta komprendé ku Glenbert Croes ku Rocco Chong a pasa kas pa kas den Simon Antonio kampañá durante kampaña elektoral. Nan a bai ku bo voto, tòg? Nan no primintí bo ku nan ta bai paga e kandela di dum? Awèl, manda Glenbert Croes un app. Bis'é, Hermano, mi bario ta na kandela. Mi yunan ta guli huma. Mi no por strik, mi no por laba paña kolga pafó pasobra mi ta hore huma ora mi bai traha. Glenbert, bo por bin mi kas bèk? Bo por bin bisa mi, Rokochon, bo por pasa mi kas na Buena Vista bin splika mi kiko bo a primintí mi den kampaña i dikon bo no ta kumpli? Asina pueblo mester bira, pone preshon riba bo politico, cualkier sea e politico cu ta na mando, cu a bin bo cas, core campaña, primintí bo den Simon Antonio cu ta bay paga e candela di dum, pone preshon riba dje ruman, bay su cas, bati na su porta, bis'é, ey, bin biba na mi cas, ami ta bin biba na di bo. Wak si nan gusta. Paso, nos ta muchu pasivo, mi rumannan. Ta p'esey e politiconan ki ta pasa manera strong wall riba nos. Paso, ay, a pueblo ta lubida tog, ay, a m'a bishit'é cla. No! Glenber ta un tremendo politico. E ta labia bo, e ta papia bo. Ta koe mi koe ke tin e su tata tambe tin e hende ku ta papia bon asina ki konvensé bo. Tin un nomber pa e koe. Karisma. E tin un karisma. Glenbert Croes tin un carisma cu bo por kita efe dje. Por ta bo ta mep, por ta bo ta gust'é, pero bo tin cu dun'é su credito. E homber aki tin un carisma tremendo. Y mi ta kere el a hered'é di su defunto tata Betico Croes, cu mi no conoce personalmente, pero mi a scucha di su storynan, cu tambe ta un homber cu hopi carisma, ta homber di tur hende, papia cu tur hende, ta bringa cu niun hende, hende cu tin rabia riba dje tambe ta trata bon. Tur e storynan nos tambe scucha. Pero esei tabata den aña ochenta, Glenbert. Na aña binti 21, karisma ta yuda bo, akshon ta yuda bo. No bin kai hende primintí nan kos i despues bo ta sera porta pa nan. Bai bèk den e abo ku Ròkachòn, bo sta kana ful Simon Antonio primintí nan. Nan tur a òf hopi hende a vota pa mep. Bou di e promesa ku boso siti paga e kandela. Pero boso no hasi nada. Kuater aña pasa. Pero boso a bisa no ta Otmar Oduber, e tempo ta partido por tabatin dum. Boso por a tira e culpa. Pero awor riba ken bo tira e culpa? Awor bo tira riba Raiz? Pasobra Raiz a tuma tur e tur e e conan lasten di gobierno, Raiz a tuma tur, Selimar, esaki, Bubali Plas, tur cu ta pega boso a pusha Raiz cu nan. Y Raiz A tuma nan tambe. Ke men awoki bo si bisa e pueblo ku a hunta nos, regl'é. Meskos ku e gasolin tambe. Abo ta kore taxi, abo ta shofer di autobus, abo tin un negoshi di delivery. Prijs di gasolin, diesel ta importante pa bo? Bai na bo politico ku bo vota p'e. E sa ku bo vota p'e. Mand'é un app. Mand'é un email. Bis'é, hermano, kon nos ta hasi? Kòrsou a baha aksensen. Hulanda a baha aksensen. Boneiru, Saba Station, mi no sa Sint Maarten, pero mi ta sigur di Kòrsou, mi ta sigur di Hulanda i Isla bes. Nan tur a fiksi. Dikon Aruba no ta hasié? Boso dikon? Pasobra Aruba no ta kumpli ku Hulanda ku nada. Aruba no ta papia ku Hulanda. Aruba ke bai guera ku Hulanda. Segun Aruba, Hulanda hende kens. Bo ntende kiko ku mi ami ki tevreden bisa di Staten? Hulanda no ta nos amigo. Bai puntra defunto Betico Croes ke en paz ke en paz descanse, bai puntra Nelo di Ber ke en paz descanse. Den feliz memoria. Mi ke pe tira un speech Ku Evelyn a mand'é bai papia p'e lastra Hulanda, el a mata Nello di Berber. Bo mira e nivel ku Hulanda, moral di e storia, mep tin rabia riba Hulanda. Ta p'esei mep no ke bai Hulanda. Ami minister, ku tur e problemanan ku e spit, masha dia mi ta na Den Haag tur dia. Mi ta sintá einan ta lobby, papia ku parlamentario, papia ku Eerste Kamer. Bo mester bai Eerste Kamer pa papia si. No bai wak Netflix pega soño hinka ku den horeba i bai wak novela. Bai Eerste Kamer, negoshá ku nan, papia ku nan, konvensé nan ku Aruba no ta Hulanda, nos ta un pais ku un otro kultura, otro sistema, nos un isla di 100.000 habitante ku tin nos meun konan. Na Hulanda no tin niun stat di 100.000 habitante ku su meun sentrale bank, su meun polis, su meun hospital, su meun sistema, su meun bankonan. Nan tin tur kopa dieseis mion hende. Splika nan e kleinschaligheid i kleinschaligheid den tamaño, pero grootschalig den tur problema. Bo tin ku bai konvensé hulandesnan. Eigenlijk mi tin ku bisa esei dames pida. Ayera mi a keda impreshoná di e diskurso di señora Camelia Römer. El a el a el a tòg trese algun kos den perspektiva ku nos tin ku tene kuenta kuné. Nos por hasi algun kambio den e areglo, pero nos mester por kier i nos tin ku hasié sabí. Dor di bringa Hulanda, dor di manda Hendrik de Vries, bia basa Rokachon kier a cambia ley pa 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 changa Hulanda den cu e CFT, ata nos changao. Awo e e e co a bira un rijkswet awo. Era e LAFT a bira RAFT. Awo nos tur a keda changa pasobra Rokachon ta asina sabi no, e ta e guy di mas sabi di mundo, e kier a bay changa Hulanda. Ruman ta Hulanda tin nos na bida. Awor bo ta manda Hendrik de Vrede bai bisa ku Hulanda ta nos amigo. Dikon Hendrik de Vrede no bai bisa Van Huffelen esei ora ku boso bai pidié pa fia plaka? Ora bai Hulanda fia plaka bo mester bai bis'é, ey nos no ta gusta boso pasobra boso no ta nos amigo. No! E ora boso manda señora Evelyn Wever na rudia firma de laster un koko knop se pone, awor en ke kumpli. Nos tin ku bai regla e kon aki pasobra nos ta yanda hopi palo. I mi ta bisa bo, hente, no ta kere ta rabia nos ta no. Anos ta mira kon nan adelantá. Nos ta papia ku hopi hende ku sa hopi kos i ku ta hopi mas sabí ku nos, ku ta bisa nos tende, esaki, esaki, esaki ta bai pasa. I keremi den e lunanan ku ta bai bin, si e gobièrnu ke keda sintá man krusá manera ke t'ei, hasiendo un radio rochela den parlamento, p'esei nos a pone riba bintikuater ora. Pèrdè di tempu, Aruba. P'esei m'a pone. Mas ku 30.000 hende mir'é tambe, ta esei ta doló di gobièrnu i tur polítiko. Pa nan mira hende ku ta gana diesinku, dieseis, diesocho mil florin pa luna, bruto, mira kiko nan ta hasi den parlamento. Anto nan ta bisa, no, mester bin un media raad, pasobra Patrick ku Speed, hòmber, nan ta muchu bruto mèrdia. Anto ta grita otro, e bira homber! Esun ta bisa, Minister President! Minister di Finansa ta grita otro, Ah, bira homber! Ah, mi ta bai hinka bo den, wak kinan, mi ta bai hinka bo den kia! Esei ta nivel di esunnan ku ke bin husga nos. Ke esei tin ber ku presupuesto? Pero anos ta wòrdu ku nan, pasobra nos ta trata di gobièrnu, gobièrnu nada di bisa nos. Bisa nan shen bia di nan kara tambe. Nan hasi loke nan ke, pasobra nan por hasi nada ku nos. Manera mi di, e media raad un dode mus. No, mi mi bisa un kon mihó. E di, promé ke skupi seka nan a bai kaba tòg. Nan a bai kaba. Ke men no wòrdu ku gobièrnu. Pero esei ta pasa nos ni rèspèt mas pa gobièrnu. Pero loke mi ke men, Ku tur e problema ku nos tin ku gasolin ta subi djaranson otro siman awe ta Esei djabièrnè. ta afektá e pueblo, e konan ei. Awe ta djabièrnè, djaranson gasolin ta subi. Anto awe bo ke manda un karta pa CFT? Bo ta komprende ki mi ke men? Bo a pèrdè tempu den parlamento sinku dia largu ta hunga komedia, yama otro ken ta tata di yu. E minister, e minister ekonomia ta ei si. No, el a bin, el a bai, el a bai CFT me. El a bai CFT me bai. Mi sa si el a bai nego, einan bo mester a bai. No, e di el a hiba su su ko, el a hasié manera ke ta ta, so mi a abi kuné. E di con mi ma bai speed, ami no ta, mi no kier forma parti con, ma hasi mi con, ma presenta tur mi connan y ora mi caba, ma E ta un bai. homber drechi. E no tin tempo pa e, e. Geoffrey Wever ta un homber drechi, Pero, pero bo den un partido robes Pe, ruman. pero Ursel si a sinta hari. Hari, ha ha, wel, hari awo. Dicon bo hari hier anochi ora bo dump ta na Bon candela? yega! Bon yega. Bo ta laga oposicion yega si, pero abo mes no yega. Claro. Tempo aya lo bai yega na careda. Mesco dia cu bo a para, cu mi mes a firma tambe, pa e beach cu nos tin perde, ban di strandpolitie. Ya? Cu e lugar ei ta bunita anochi y di dia. Marduga, mainta, atardi. Bo a solo sali. So Nel ta usa e marduga. Mainta hermano, mi tope. Sí, bo tope. Tope constant. Mi masha dia sin tope. Pasobra na sere full no. Bo por cana dilanti di strandpolitie ma bo mester cana riba beach te bani rio e ora bo bo por subi e bek pasobra full kinan e senderillo sa bay te lama. Y ta eynan e bou ex minister president Nelo di Ber ta landa djasabra mainta trempan y tin bo toke e ta cana tambe no. Y nan ta topa nos tur cansa mi yu warda un rato. Mi yu ta te kinan a bin busca mi yu. Y a nos ta busca bo ke tu bay a nos sa cu bo ta na bida ke men. Segun Hendrik bo no ta na bida pero a nos ta sigur cu bo ta na bida. Pero dia bo mester bai ku Dios tuma bo, nos lo tei na bo entiero. Men, no worry bo. Klabá. Nos mester tei. Pasobra aparte ku nos ta bo amigo, nos ta amigo di bo yu tambe. Pero anyhow. Pero anyhow, esei te. Pero shownan, kos ta kayente pasobra Marco. Marco bai? Trobe? Entendé? Sabe to? E tei? Sí, e tei. Aha, e tei. Ey, Marco, konta ke e veewagennan ayera. Manda nan pa nos. El a manda ayera. Bo a pas'é? No, no sa pas'é. Shownan, wak kiko a pasa ayera. Ayera. Sa ki ta pon par di hende pa e weekend ki drumi ku bo handbag. Sa ki ta ayera merdia Marco Espinosa a graba e imagennan aki na Openbare Ministerie den Rumbastraat. Tur e veewagennan pará na Openbare Ministerie, na Ministerio Públiko, pata pata di veewagen pará einan. I no ta un kompania di tour nan a habri. No, no, Hallo. no habri. Nan ta bai haci un tour si, pero seca varios hende cu ainda falta pa e bishita. O ama comprende cu esaki ta relaciona cu e caso di vacuna, brother. Si, si, e macambanan a bin sinti un rato y nan seca fiscal, etcetera. Anto tur e veewagennan, mira nan para ahí. Ta na bòshi nan ta ta pará na Ministerio Públiko kla pa ranka sali pasobra ademas di esei nan a rèk e hendenan tambe ku ta será kaba. Atenshon trahadornan di DVG. Ainda falta, mi sa si nan ta tin un tambe DS pa piki ku a hui. A hui. Awel DS, nan tin bo V-wagen ta wara. Skohe den kua di nan bo ke kore weekend ki. Esun ku tu airco ta mas friu of esun ku a tur e V-wagen aki para nechi ayer na Ministerio Publico. Nos ta tei. Nos tabata tei. Anto esaki ta e team ku ta atende ku vakuna. Team di makamba ku ta atende ku RST a bin yuda. Anto nan Pa evita ku tin enbolbimento lokal ke Nan aki tur e V-wagen aki para einan i nan tabata druk druk. Ta atendé ku e situashon aki. Ke men pa bo tin un bista mas o ménos kiko tin i kiko no tin pa e asuntu di vakuna gate. Ha? Vakuna gate. I nan a rèk esnan ku tei kaba, nan a rèk nan ku 60 dia, mas dia, etsetera, pasobra e kos ta birando kayente no. I tin mas hende pa bai piki. I bo mes sa, awor aki tin skondí na Merka, mi ta ripití, mi paisano, amigo meu! Bo ta skondí te na Merka. Ki dia bo ta yega ki banda? Pasobra ke tu bai pais Aruba ta pagando bo salario. Mi ke men, e minister awor, e mes mester stuur, pasobra abo no tei ni pa limpia taira, ni pa tank e auto. Ke men, nan ta warda bo ki banda, hermano, amigo meu. Yega, pasobra bo ta skondí te banda di Merka ya, pero nan por haya bo, no? Nan sa kon pa haya bo. Tin hopi hende a jump ship. Pero ora nos a bisa e koi vakuna aki ta bai tin hopi detenshon, gobierno a bisa no, no, ta un par di vakuna, ta 20 prueba, ke loko, nan ta exagera. Wel, minister president, bo wak di rivei wagen ni? Abo meta paga nan. Men yus meta paga pa nan, pero nan sa pakiko. Pasobra anos por splica bo ke koe ta bai, pasobra nos tin kaya. Rokochon no sa kiko ta bezig, so PG no ta supose bis'é. PG ta gewoon bisa bo, skucha, nos tin un grootschalige onderzoek tomando lugar. Kla. Huramenta hennan pa mi. Huramenta tur e gai hulandes aki, huramenta nan komo buitengewoon agent van politie pa nan por traha na Aruba, pa nan por karga arma. Anto for de rest, hoepel op. Anto nan ta bin den bo meun kas. Ke men ta asina ku ta bai. Ke men atenshon, trahadornan di DVG, e tur esun nan ka gosa. Bebe menti serbes, gasta menti sèn, biaha, Facebook. Buska menti sikario pa mata soldat i ministro. Tur ka gosa ku plaka ku nan a hòrta, plaka ku bosnan a malversá, plaka ku bosnan a haña dor di soborná hende. Tur e veiwagen ni ta pa boso. Ke men e fin di siman aki polis ta bai suave pasobra nan mester sèl. Tur esei no sa, nan ta trahando sèl, laga hasi sèl bashí, traha espasio pa kliente nobo den e hotèl na Shaba, hotèl na Santa Cruz i hotèl na San Nicolas. E tres wari polisnan. So na playa no por sera hende. Ke men nos a taha adelantá. Meskos ku nos a taha fe siman pasá. Ku tin un parlamentario ta bai bula afó òf ta evaluá pa bula afó, bo aki mi ke bas kuch'é promé ki den. Aki tambe promé, pa ora den djaluna nos habri bisa bo tene ki na piki fulan, piki yan, piki kees, bo por bisa bo amigunan, ey ta fe djabièrnè kaba yènè ke pasa. Esaki ta video ayer ta tur di tempu nos un pas'é. Ta fe djaweps kaba. Tur e veiwagennan ki ta pará na OM anto kere mi OM no tin un tour operator. Ora bo a hopi veiwagen ta pasó rumannan ta bai hit un par di hende. Ta ta gewoon un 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 nan a bin sinta huntu nan pa wak kon e atake ta bai ta. I ta Tambe nos a konta bo awor di kon nos a pasa nan di Wari Playa pa e santo di prensa kompañá nos. Awel, ayera e santo di prensa di Peru Tabata riba Marco Espinosa, el a pasa señalá cuanto veiwagen tin para na OM. I nos a busca informacion i nos a ya sa kico ta pasando. I nan a bisa nos, nos ta bezig. We zijn druk bezig, hè? We zijn druk bezig. Dus guys, esun cu ta papia portugues cu a bay Merca, cuminsa pidi bo pasashi bo bin Aruba. So, sea bo ta bin bo mes. No, e fam ta portugues, pero e documento ta bay portugues. No, ta bay portugues, pero su fam ta portugues. Pasobra e sa kico nos ke men. Of nan ta bin buska bo. Of bo ta bin bo mes ki nan na imigrashon nan ta piki bo of FBI ta bin buska bo. Pasobra bo por kore, pero bo no por skonde. No. Mundo bira chikitu, ruman. Tin biaha bo ta bai afó, bo ta topa ku hende ku. I fe momento ku nan detené bo koleganan ku boso tur a hari, boso tur a chèrchè di e dos koleganan ku nan a detené, boso mester por tabata sa ku boso nòmber tambe ta bai kai. I di mas hende. Awel, ata nan ta bin awo. Ata e veiwagen ei. Djaluna nos i wak ken ta drenta Kokolishi i ken no ta drenta Kokolishi. Hopi di nan no mag drenta mas. So tin un par di nan ku mag drenta Kokolishi mas. E Kokolishi a rosea bek. Paso minister president tin masha bergwensa pa polis drenta den Kokolishi. Manera ku nan a drenta bia pasa den den e zak di Flamingo, nan a drenta den Kokolishi hasi huiszoeking, hasi inval den ofisina di un di koordinadornan di gobièrnu. Nan no ke esei. Un bergwensa tambe pa bo pais. Ke men nan ke evita na kumsa bisa un par di hende no bin mas, no bin mas. Keda kas, traha e kas trankilo. Ke men esei ta bezig. E Speed mi ke bisa bo un kopo, prome bo bai na. Aha, ami ta bai, nos ta bai huntu. I ayer nos a pasa un notisia riba binticuatro ora ku Eagle LNG a firma ku Aqualectra na Kòrsou. Te ku Speed a bisa mi anochi, Hopi bon e gana aki. Hopi bon, hopi bon, hopi bon, tremendo. So kabi haña, so meskos ku nos tin un insight den Kokolishi, nos tin un insight tambe den Forti na Kòrsou. Fresh, fresh from the oven. Esaki ta ainda pan un sal di forno. Ainda forno sendí kentá, kayente kayente. Ainda yis un rèk e pan. Prome Ministro Pek. Pisas di Kòrsou lo eksigí transparensia den e akuerdo ku Eagle LNG na Kòrsou. Nan lo no laga un NDA pasa riba dunamentu di informashon na Parlamento. Eagle LNG, Einan no tin bufete di abogado ku influensia na Kòrsou. E pa lolia hende manera boso hasi Aki na Pek Pisa si a bisa, Tende aki, bo sa firma ku ku Aqualectra, buta ko pa Parlamento por lesa. Pa nos por mira kiko e deal ta, ken a haña, ken no a haña. Ke men a bai purba koe Eagle LNG pusha Kòrsou kuné, pero loke a pasa den verboden. No a pas'é via Forti, a pas'é e otro banda. A pasa via Emmabrug. Awel, ata Forti ku Pek Pisa bira loko awor, bisa no, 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 prrrr, hold your horses. Nan a habri Emmabrug, el a pasa bai aden. Mhm, ke men prepara bo. Sete Kòrsou, djaluna si konta bo mapa, sa esaki ta un koko den fòrno ainda. Por ta Eagle LNG mi un sa. Korea me bis'é, bisa nan, na Kòrsou e ko a tranka. Something is cooking. Ko a tranka. Mientras tanto shownan, ey, mi brother Salvador Franken, saludo pa bo ki homber. Homber ta den pensioen na aki, bo mes sa. En tin gana di yega den parke di kòk mas. E ta, e ta, e ta, homber ta pe ayera ta keiru den auto su so, homber. Homber ta keiru. E, pero e ta ahí si, fuerte, fuerte. Homber, un saludo pa nos amigo Salvador Franken, homber. Ex hoofd park ranger, eh, ku awor ki ta ku pensioen. Penshun. Aruba awe ta djabierna, anto awe ta dia di happy hour! Si, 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 anto Hard Groove Jazz Café ta warda bo pasobra einan tin ambiente, einan tin ko'i bebe y einan tin un dushi, bo sa, atmósfera, dushi, suave, sinta rustig, wak e muziek live, tur e konen ei na Hard Groove Jazz Café. Anto ora bo a gana, si bo sa toka y kanta, bo meba toka tin instrument y microfon ta habri pa bo, tende? Hard Groove Jazz Café ta warda riba bo tene pa su rato. Anto Primito Pest Control, e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control, 592 0801, 588 4000 ta e number di telefon. I tambe Aruba, mi kier akorda bo ariba Crown ku awor aki ta korda bo ku bo por bai ku loke bo ke paga diesocho luna den diesocho luna sin interes sin interes bin seka nos brother nos ta ei pa yuda bo yega p'esei Crown ta ei pa bo Footfed Birkenstock sandalia sapato konfortabel pa bo pia e slof di Birkenstock ei no ta un kos ku bo ta bistié no añas tremendo slof tremendo sandalia i bo ta haña awor ki hasta di plastic. Caminda bo, si bo kier laba cura, bo mester pone su slof. E Birkenstock aki ta bini den plastic tambe bo. Of si bo ta hende cu ta bay lama, bo mester un bon slof, Birkenstock. Bo ta paga un cos bon y bo ta keda cu bon cos tambe na bo pia. Esey ta Birkenstock store. Anto tambe, e cordando bo ariba La Moderna, e pacus di pueblo. La Moderna ta e pacus di pueblo di Aruba. Name e, e, esey, colega, e papel ey. Esun di si, esun, esey ta no? Esey ta to? Sí, no sabe. Sí, so semana men. Um, tambe Aruba, mi kier acorda bo riba La Moderna, e pacus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia y nos a den temporada di Primera Santa Comunion, anto La Moderna tin e paña pa bo yunan, sapato pa mucha, cos cu bo no por haya ningun caminda. Wel, nan tin e pa bo. E paña pa bo yu ta bon representa. Paña pa abo bisti pa cualkier ocasion y hasta ora e fiesta di Primera Santa Comunion, La Moderna tin e pañanan pa bo. Tambe shownan mi kier acorda bo riba Do It Center, tur material pa instalacion di coriente ta seca nos bo ta haye. Bin seca nos, nos tine pa bo y nos tin e personal adecua pa bende bo e material cu bo mester. Si bo mester palo tambe nos tin, pone, pone. Nos tine pa bo tambe. E palonan pa bo traha bo trabou di carpinteria. Nos tine pa bo. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo cu e. Nos tin tambe supermercado na Super Do It Center cu tin tur material, ya, tur material, tur comestibles. Supermercado cu tur comestibles pa bo cas. Y nan bo ta haye. Pasa bishita nos, nos ta warda bo. E tambe Island Finance tin mas cu cuarenta aña di existencia na Aruba. Mi ta cora cla cla no, pariba mi chalila ta ta. E ta ey ke Dubai. Y tin mas sucursal di Island Finance. Tin na Shaba, Tin na De La Salle Straat tambe, tin John G. Emanstraat. Tur einan bo ta haya e Island Finance. I bo mester un loan, awel e loan ku bo mester ta ki bo ta haye pa bo kumpra loke bo mester. Bo computer, un mueble, bo ke hasi un biahe, bo ke kumpra algo pa bo habri un negoshi, tur esei e plaka ki bo ta haye i nan na Island Finance. Bai saka nan, kla bo ta. Anto Aruba tambe, mi kier a bisa bo ku Café de Plaza, Ke Pasa, Hadicurari, Mumba, Salt and Pepper, tur e lugánan aki ta warda bo awe djabièrna pa bo saboreá un bon kuminda i si bo ke maña mainta pa un tremendo desayuno. Bishitá nan, Wine and Dine t'ei ke pueblo di Aruba. I post! I post! Abo ta un hende ku ta gusta shop. Di i na Aruba tin biaha ba mira un kos online bo no por haye na Aruba ba gust'é i na Aruba bo por haye well easy bo ta djis shop online ku e-post anto unda ku bo ta bo por shop online ku e-post i unda ku bo ta e-post ta bin trese pa bo nan ta bin trese pa bo unda ku bo ta bo ke mas informashon di e-post awel kontak nan na 592 60 80, 592 60 80 t'e number di telefon y nos ta cla pa duna bo e servicio. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino Wind Creek, Crystal y Seaport Casino tambe t'ey pa bo. Nos t'ey cu e jackpot y e weganan di mesa. Jackpot y weganan di mesa. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Shona, m'a bisa bo, bo tin ku like and share pasobra nos ta bai saka e ganadó djis aki, ainda bo ta na tempo. Like and share mesora e notisiero awe di Facebook di bintikuater ora i Enfoke pasobra bo tin chèns di gana premio, kaha di serbes, kaha di malta, karchi di bingo, tambe shirtnan di bintikuater ora, mousepad, sèt di dominó, tur esakinan bo por gana. Pero un ta esei so bo por gana, tambe bo por gana un Pasobra awor aki ta bai tin un un ta bai tin un evento, un fundraising bingo, ya, kaminda Bingo Aruba mes lo bai hasi esaki, ku ta bai da djaranson dia di Rei, 27 di aprel, di shete or pa dies or, ok. Ta bai tin World Series Prizes, esaki ta un fundraising pa genera entrada pa gruponan di hobennan di beisbòl òf beisbòl 40, sí, ta mucha nan, ta mucha nan, pa un grupo di beisbòl ku ta bai hunga afó, representá Aruba òf bai hunga afó. Anto bo por kumpra bo karchi pa kontribuí ku e fundraising aki i nos ta bai yuda nan tambe, ok. Pa mas informashon pa e karchi bingo aki, bo por yama pa bo kumpra fo'i nan, Pa bo gana dia 27 di aprel di shete or pa dies or e wiki bingo lo ta. Bo por tuma kontakto ku Wendy Kelly na sinku seis sero, sero nuebe trinta, Roderick Simon sinku nuebe tres, sinkuenta i nuebe binti kuater i naturalmente Grita Bingo! E number di telefon seis nuebe nuebe, nuebe nuebe dies kuater pa nan deliver e bingo aki pa bo. 27 di aprel ta bai tin bingo tambe. Anto bo por like en share pasobra awe bo por gana tambe esaki huntu ku loke nos tin pa bo kaba. Dia di Rei, wegi bingo tambe. Esto riba 27 di aprel. Ke men wak pa bo tin tur bo kona nechi, awe bo ta kumsa gana esaki, bo kai serbes, bo malta, like en share pasobra den dos minüt nos ta bai saka e dos ganadornan di e premionan di awe. Pascal, nos tin mas informacion, pero djalun nos a sigui riba nan, bro. Ey, paso awor e, ma, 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 ma bisa boso ku nan ta bezig no na nort, no ta sigui piki barí di hende ku no a paga, no. Selimar, no. Wak e potretnan aki, nan ta pone nan baki grandi, no. Nan tin un baki grandi, Pascal. Nan ainda mas allá nan ta pone baki grandi pa bou kaminda ta Rio Grande. Anto bo por mira kon Selimar a baha su baki. I nan, pasobra nan tin nan personal ta pikiendo, ta pikiendo Barinan di sushi di klientenan ku no a paga, habitantenan ku no tin nan kon a paga ku a yego, manera por ehèmpel esun di e parlamentario lider di frakshon di mep, señora Shailene Lee Tromp, òf Tromp Lee, anto e tambe ta un di nan ku no a paga i nan manda bis'é bo tin ku paga i e no a paga nan a piki su bari bai kuné, kimen awor ke ta sin bari. Anto bo ta mira ku e trùk di Selimar ta. Bahando baki ki nan, anto idea nan ta hinga tur e bakinan di plastic, e toternan ku nan ta kita fi hende, bai kuné, wèl, esei nan ta pone. Ki men esaki ta djis mustra bo ku awe tambe nan ta aktivo den e área di nòrt ta kita barí di hendenan ku no ta pagando Selimar. Segun nos yega na final, no Brando? No sin mas ko, pero laga nan pa djaluna nan. Sí, mi tin un karta akinan. Bai un karta. Love letter? No, pero seis pagina, un carta cu Andreina Morillo manda awe dia 8 di april. Djaluna sa pasa riba dje. Nos a pasa djaluna. El a manda pa gobernador di Aruba e asunto carta de protesta en defensa de libertad de prensa y la libertad de expresion contra el gobierno de Aruba derechos fundamentales no son negociables la sociedad debe ejercerlos y los gobiernos deben garantizarlos y protegerlos. Esaki ta un carta cu nos colega Andreina Morillo. El a manda pa gobernador, su excelentísimo gobernador, señor Alfonso Boekhoudt, carta di seis pagina, y den cual, shete pagina actually, y den cual e ta haci mencion tambe di e, entre otro, e e e persecucion cu tin riba binticuater ora riba nos tur, riba otro miembronan di prensa tambe. Ministronan cu ta bisa nan no ke papia cu prensa of nan ta purba bisa cu husticia ta monitor prensa. Eso falta un. Pero djaluna nos a lese pa nos oyentenan pasobra e tempo a gewoon bai laga nos pasobra nos tin premio tambe y nos mester keda kla ku algun di e kosnan aki. Shownan, e ta ganadornan kinan, nos a bisa bo den dos minuut nos a sake, a ta e prome ganador, señora Iris Pash Montero a like and share nos noticiero awe. Ariba di Enfoke, ariba e Facebook page di 24 Ora, señora Iris Pash Montero y tambe Ronnie Willems. Ronnie Willems. Bosonan ta e dos ganadornan. Cada un ta haya un caha di balashi, un di malta balashi, cerbes balashi, shirt, mousepad, set di dominó, karchi bingo, pa dia Djadumingo awo y karchi bingo tambe cu algo nechi cu nos tin pa bo di e fundraising di dia 27 di april. Bo ta gana esaki. Bin busca di bo, bin identifica bo mes, bin cu bo ID, ok. Ronnie Willems y señora Pash Montero, Iris Pash Montero pasa kinan awe, prome cu sincor, na Zoutmanstraat 33, banda di The Grill House, patras di Sociale Zaken. Porta kòrá, bòlchi trempan riba dje, einan nos ofisina ta, bo ta bon bini, yega serka nos i nos ta kla pa yuda bo pa entrega bo bo premio pasobra abo a gana e premio awe di like and share di Enfoke Enfoke a traves di Facebook page ku bo ta like and share durante e notisiero. Ot siman djaweps nos tin premio atrobe. So djabièrnè no tin notisia. Djabièrnè no tin notisia, djabièrnè santu. Djaweps tin e ultimo notisiero, djaweps santu, i nan nos tin hopi premio pa bo. Nos a sòrg ku nos tin èkstra mas premio pa asina bo pasa e long weekend, por ta nos buska mas ganador tambe. Ban ban mira Djaweps awor nos a zorg pa nos tin mas premio, tambe pa asina nos por sigui trece esaki pa bosnan. Oyente, nos ta consciente cu tur merdia bo tin un opcion unda pa sigui bo noticianan di cerca y nos ke bisa bo di nomber di tur mi coleganan con gradeci nos ta, orguyoso cu bosnan ta scoge pa sigui bo noticianan aki cerca nos den Enfoke. Hunto ku 24 dot com, Facebook di 24 ora, YouTube, riba e pagina di 24 ora y riba a traves di bo guia 88.9 FM. Nos tin e miho team. Nos tin e miho team y nos ta cubri full Aruba, pa bo sa. Nos no tin un team pa cubri full Aruba, nos tin diferente team pa cubri Aruba pa informa bo. Kimen si tin un cos pasa y nan wok y si tin un cos pasa y abanda tambe wok, nos tin mas cu un team pa cover e noticia pa bo. Asina ta bay. Abo djabiana no. Sunchi pa bo. Esaki ta energia pa djaluna mi topa bo bek bon hecharge pa asina nos presenta bo e noticiero cu nos tin. E mucha yon di sende sende. Sende sende. Anto malo bida y bisa bo ta ken ta e partido y koffie. E koffie yongen di parlamento. Djaluna bo ta ya sa ken e ta. Djaluna bo ta ya sa ken e ta. No ta pasa bo. Bisa nos tin yen noticia aki no. Tin hende kibra cabes pa hacer noticia. Nos nos tin pa parti. Men pa bo sa. Aruba danki bai poko poko nos a topa ku Dios su poder djaluna i un bon fin di siman ban poko poko pa asina djaluna nos topa otro bek durante oranan di merdia kaminda Aruba ta pendiente p'e notisiero.